pia lai uh lo. Ko Kawlgam lama te bel no a dan kingah kei vo. Halleluiah. Kong kang zeza hia? Ka san le san zeza. A lai hawl lo pa kai ve. Ka sial le zong a kiselsel lo. Phamawh a sa lo. Pasian khem ngama gamtapa pen mi a cih phamawh a sa lo. Hi leuleu kia ve. Ka kan vak le zong la lau lo a ding hi leuleu kia ve. Lai hawl lo. Halleluiah. Ka khuapihte khat uh a mang mudan khat ut den kia inah khemkhem thei ai ve. Vantungmi khat ka mangin mu ing. Ong lenpih kei nang nop lua. Ci kei. Kei zong na vantungmi muh a koi ci dana ka ci leh a vom ngenga khat hi ci ma. Dawi na hi. Vantungmi vom ngenga ci bang thei lo. Hoi. I dan sitset hi maw. I lungsim dan dah la kilei ai cianga. No mawk bel vom pian na cian a lungsim dan. Numeite zong puansan khong na silh zeza le, a silhte le na kisuang pak a lau. A khauh pian teng mah. Pamawh ki. A lem dandan i lei hi ei. Eddie lei a Thawng Suan Mung, Facebook ah zong Gideon Mung mah kicin cinah, Tuimangte, Tuimang Crusade kum 2000 kum ai tam maw, sawt mahmah tai kum 20 hin tua lai-ah Crusade ka na bawl lai inah, amah a na zune a ne a a na om hinah, Cikha galkapte khawngin zong a na zonzon hinah, ai phengphang kei khat a na om hin. Topan ki-apna ka na sapna sungah leitang satna inah tukin khitui luangin Topan khel hi. Amen. Amah tagah ahih maninah a pu tawh a na om hinah, kei ong zui inah, ka inn uah kei tawh zong kum tampi kithuah in. In tua khitte Pasian in a lampi honsak in, Malaysia va tungin Malaysia paninah tun hih lai ong tung inah. In Pasian hehpihna tawh Kawlgam ka om lai-in zong sum khawng ong khak den inah, ka va tunte nuam lo mahmah ih cianga, ka puan teng khempeuh tua lo kong silh lohte zong ka nusiate tampi tak aman ong leisak. Kei tawh kisai-a Kawlgam sumin teng 20 val bang ong bei in cin ong vakpihna teng tawh maw. I tate tha hi maw. Amen. Amen. Tuimanga khaici tuh pen awsia ki-at pan mawk ai. Khitui tawh khaici tuhte buhlom pua hi cia hih ka puan ka post leh hia Malaysia om Sia Mungpi, mate ZCA a sia, tun USA tungtana, nang buh kung sau deuh ve. Tun zong zangel thei ding. Ka thugen dia theihna le amah na ngai den hi na. Topa hehpihna tawh ka lungdamna a gen hi ngei, i Topan minthanna tang ta hen. In a va sik kawikawi ing inah, va tai kawikawi ing. Ong mudah ding, ong it ding om thei khang. A hiang pawlpi tampi tak va sik kaite kong tuntunga kong tottot le ho. No ho a phat a om sa deuh ho hiam aw khat hi lailai sawn inah. Dahuai sa mahmah. Vaisa thei mahmah. I pawlpi ciatciat a bel pan kila mahmah ei maw. Aussie sungah lungdam huai in. A hiang inah online pana enten zong i theih dinginah, ei pawlpi in zong i theih dinginah, ei pawlpi ki-it nadinginah pawl dang muhdah loh san ei pawlpi ki-it thei hi cih pen ka hanthot kawikawi hi. Ei innkuan ki-it nadingin i vengte muhdah loh san ei ki-it thei. Nang tate it nadingin i vengte tate it muhdah kul lo hi. Tua pen kha thusim pilvangna hi. Halleluiah. Mi a tua ci zong ei pawlpi pen tua ci lo ding. Hei! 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 Khut beng awng ziahziah bawl le guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam hang ei le tuni mawhmaina thu gen dih ni. Kimawhsakna bebe gen zong gim keh zong. Aina, tuni sianu na, siapa kiangah voksa tam na ken, na cianma zi tawh kituak lo hi ci, ken a pam pana thu na sai. Thukham khol gual bebe kei vo, a omsa teng zong zui zo khang ei. Sinai mual tunga gen lo a dang zong gual beh nawn kei, baihsa nawn khang. Maisakna dan khat gen leng tua maisakna in eite ong uk zaw ding hi guai. Titu a lian 2 a neu 15, Pasian, tua Pasian hehpihna in, ci vua le. A hoih banga i gamtat ding. Pasian lungkim banga gamtat pha ding hong hilh hi. Gamtat pha ding bangin hong hilh, Pasian hehpihna in hong hilh hi ci. Sikan in hong hilh zo ding hileh, zuihna tawh sikan tawh hong hilh zo ding hileh, leitungah thong bei ding hi. Palik kisam lo ding hi. Leitungah thong bei loin palik bei lo ding ahih maninah sikan hi loin Pasian hehpihna in piangthakte hong uk hi zaw hi. Halleluiah. Khut beng ong ziahziah lai vua le guai. Hei, hei, hei. Halleluiah, halleluiah. Nungin i khawmpi ahih maninah velna tawh a kinusia hinah hilhcianna om lo. Online pana na na ngaihkhak uh leh a zasat a dinginah thuhilhkikna, Lai Siangtho sungah zong thuhilhkikna om, gamlak vakna zong om. Khatvei, koi lai a, Suangphei pana Muallum pai ding, tai 30 le tai 7 khawng tak hinah khuavak ma pai. Suangphei kei pangsak, Sia Kam Sente khua pan hin. Suangphei ka tun uh cianga phiatlan tawnto ding ci vialin ka lawmten sialzawi khat na zui to uh. A nung ka zuihzuih le a tawpna takte lampi na bei. Ka gospel nuam uh hei le namtep khawng sanah khawng khu to neu na. Ka heh suak bangci pasal nei mah le lampi khialhpih lawmlawm cin. Kihan lala kei. Khat in ang, Sia Thawn aw, heh ken, gamlak vakna i pai laitak hi. Gamlak vakna zong a om hi na. In, online pana na zaksa uh a om le zong, zakkikna suak ding. Tuhun pen i thugen pen, leitung vantung kiden nai cianga, gupkhiatna thu lah, hih pen a tuam khata gen dingin, hih pen a tuam khata gen ding, cih bang lem lo mawk ai ve. Na ci uh na, ahi khat a om ahih cianga, genkhial le hang bang a lauhuai hi lai ve. Tua ciang, gupna thugen ding hawh i kihan thotthot hang, na tel luat kia gen dah le lo. Nang a ding sang hithiat lel ding. Nang vantung gam tu ding. Tua pha zo lel ka nen thei ke tu hithiat ding tua lem zo ai ve. Genkhial le te lauhuai. Lungdamna thu i cih pen a thukin a zai-in a sang ahih cianga. Amen. Pasian in mi khempeuh a itna a kikim hang, a veka a gen zaizai dinga zong sawl khin tak lo ai ve. A tak genna nam tampi tak. Lungdamna thu sum le pai tawh zong, thungetna tawh zong, piakkhiatna tawh zong, huhna tawh zong, tampi tak tawh kigen thei hi lel ahih cianga. Mate guai. Amen. Hei. Topa hoih hi a tawntungin khatvei. Topa hoih hi a tawntungin, Topa hoih hi a tawntungin, Topa hoih hi. Khutbetna Topa pe ziahziah. Halleluiah. Hong ci uh le, maitaina in cidamsak. Hi maw kai ve. Biakinn sung i luhnak le maitai photphot ding. Amen. Late 34. Tang 5na. Topa en unla. En to vo kei Topa hi kei ngei. Maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Pasian nuihsan khutbetna pen sa ciang awng ziahziah. Hei, halleluiah, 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 halleluiah. I Topa minthanna tang ta hen. Tuninah lungdamna thu a gen dinga hong pai ka hih maninah i pawlpi ah hih lungdamna thu sisan thu gen kei leng pen kei ka nasep a zo lo suak ding ka hih maninah zong tutung pen ka lungkimna dinga lungdamna thu a gen nuam ngiat hi ngei. Pawlpi khan nading pen thudang peuhmah om lo. Kituhtuh kisuhsuh luat longa kul hi lo. Aina, pawlpi khan nading pen gupkhiatna thu lim gen ding, lim zak ding, thupi ngaihsut ding. Nihna, lungdamna thu i gen khit a, i sak khit takteh Pasian pahtawina le phatna le biakpiakna pen biakpiakna taktaka sang ding. Tun no bel na sang uh cin, ko tuiphum cikte pawl lai bang, tuiphum zong a pa le a nu om ai ve. Ko bangte pawl pen a pa. Pahtawina kipai kei, worshipte zong ahi thei zang kisan langlang kei, sam sanggam aw ci kei, awng kei. Tua teng kitut khit takteh chairman kheng lua mahmah, upa kheng lua khat hong dingto. Hun kipan ta ni, ci maw. I lawmta teng hun a simsak lo. A hai luan man amah a kipan nai lo hi bekin mi a kipanpan khin. Amah a kipanpan hi zaw. Mi a pai khin. Tua cianah Biakinn sung lut phet a Pasian phat a kipat nak leh hun kipan ta. Amen. Pasian phat nai lo teng a kipan nai lo hi zaw. Khut benga la kisak nak leh hun. Tua cianga pawlpi khan ding i ut leh khatna gupkhiatna thu i pulpit tung pan kilim gen ding. Ka zaksa hi phamawh kei, singlamteh, Johan lian 3 a neu 16 mah cici ding phamawh lo. Tua mah Topan hingsak. Nang bel na tutsa na zak ziau in a thuak pan sihna tawh a lei keukeu, ka kipelh thei tam maw ci-a sisan maltak keuhkeuh banga khua-ul a taka thu a nget, a kipelh thei lo, a thuakna pen haksa mahmah cianga i genteh i Topa lungkim, i Topa lungkim le i om hong nuam, i daupai, i gualzo. Halleluiah! Halleluiah! A thumna pawlpi khanna ding a dang om kei, thungetna hi. Antan thungetna, an nek khak thungetna zong kingah. Pongmawk lutang cia li na nek khitte zong kingah veve. Ko bang sianu tawh hon khat ka vat khit uh siang vai. Sianu bang bel nitak la zai tak lai dia ci kai. Mawk peuhmah. Khamang thang vei lua ka sak le lawmnu gil mah lai mah. Phamawh lo. I le lai ve. Ei pawl pen. Khai le. Ei teng nuinui leng Jesu hoihna gen khaman kei ni na. Hebru lian 12 a neu 24, i deihna lian teng i tel theih ziau dingin sim nei maw? I sim khawm dia. Ung zui va le. Hebru lian 12 a neu 24. Abel sisan sangin thuhoih zaw a gen sisan a kithehna mun na tung zo uh hi. Abel si sangin thuhoih zaw a gen sisan a kithehna mun na tung zo uh hi, ci ei. Halleluiah. I Topan minthanna tang ta hen. Sisan pahtawina khut beng awng ziahziah lai vua na guai. Halleluiah. Hello. Sisan vangliatna i na gen mai-in ah, ei mihingte tun gupkhiatna thu i sin ciang, ahih kei leh i gen ciangin ah mihing thu kisin masa zaw ai ve. Mihing om a, tuate Pasian om a, tuate dawi om a, tuate vantung gam om a, hell zong om a, mawhna zong om hi, cih teng na up teh gupkhiatna i a foundation hih teng hi phot ai ve. Hell zong up phot kul, phot phot a maw? A hell zong a tung lo ding na hi ta zong a up kul hi ei. Pai lo ding hi bek in. Ai na. He. Vantung gam zong tangthu dan a up ding hi lo, a taktak a up ding. Hi mawk ai ve. Ko khuapihte khat bang tangval khat, sia cia hehnepna hun zang. I sanggampa sihna hangin kuamah dah kei un. Vantung gam a ngak hi, khaminpi nitang khatang kul lo. Tangval a nuai-a zukham khat in ah, na vangam gen a om lo bang na hi leh, ci leh. Om ahi, ci lo mawk in, poi ngel ve, ci mawk. A up phat loh khat a gen hi mawk. A vangam a om lo bang na hi mawk leh, poi ngel ve. Vantung gam zong om taktak, hell zong om taktak, dawi zong up loh ding hi bek in a om taktak. Mihingte i piankhiatna a ci zong theih kul. Tua hi ve. Mawhna om, tua teng a kigawm tak cianga gupkhiatna a cih hong piangkhia hi pan ei guai. Halleluiah. Tua ahih manin tentan hi, ka gen hi zaw in, a kicin kei leh nidang ciangin thungetna tawh hilhcianna kin pe ni in ah. A hiang, tunin bel Jonah banga hih khawngah pen tai kawma gen hi mawk ai ve. Hih gamdangah om ta ih cianga hun tawh nasepna hi in, kong zawh lai, kong zawh lai cia gen zetzet ding hi mawk hi in ah. Mataw, ko lam bel dak kha sat ngemngam in ah, tua tawh ute naute aw cia kikhawm hi in. A kingah hi in, hih teng bel hun tawh nasepna mun ahih cianga, sermon tawh i gen kei leh pen hon khat a kilap lo hi mawk ahih cianga, nang gupna thugen khawng kingai man ken teng kici ding hi mawk ahih cianga, tua ciangin ah tunin sermon tawh ahi thei tanin gen ni mataw. Amen. Sente in ah mihing pen datnguih nam nga a kigawm ciangin piang hi ci. Man lo hi i cih nadingin zong i sel nang om tuan lo ci phot ni. Russia te bangin pen mihing pen zawng pana piang hi ci. A hiang kimaitang sel gawp ding leng a zawng koi pan piang cih zong om thei khan cin. A hiang Lai Siangtho um lo ta dinga up khat neih kul lai ve maw? Mihing zawng pan piang ci amau. Zong Lai Siangtho um kei leng kinai pianpian hi lo hiam ate. Mat pongten bang na mangngilh leh zawng khat tawh hi tia. A hiang nang le keiten pen mihing koi pan hiam cih leh Piancil a lian 2 a neu 27 ah Pasian in ama lim bangin mihing piangsak hi ci. Melpa lo hi, theih pah lian dingin. Mel a cih ciangin ah gawng maw, thau maw, tom maw, ngo maw, aina, hei, tua pen mel kici. Mel in hong bawl lo, lim, yoh, ahih keh pongthadan hi-in ah mel a hong bawl lo. Piansakna khatna. Piansakna nihna, Piancil a lian 2 a neu 7 ah leivui panin mi bawl hi ci leuleu. A kongcian pen bang? Lei. Bang bawl? Mi. Ta bawl hi ci lo, mi bawl hi ci hi. Tua ahih manin Adam le Eve singgah ne kha ta nai kei leh, gulpi pai ta kei leh, mawhna a bawl het loh hang Pasian ta hi lo hi cih pen Piancil a lian 2 a neu 7 in hong lak hi. Ta bawl hi ci loin mi bawl hi ci. Bangin teci pang lai, Johan 3:16 ah Pasian in tapa khat bek a neihsun hong piak dongin ci ahih manin Pasian in tapa bangzah nei? Khat. Adam a tapa hi-in, Eve a tanu hi-in, Topa Jesu zong a tapa hi leh Johan 3:16 in bang ci ding? Pasian in tapa nih le tanu khat hong piak dongin leitung mite ding. La ci lo ahih cianga Adam le Eve in Pasian ta cihna za ngah lo hi. Pan ken a pan. Tua ahih manin Johan a lian 3 a neu 7 hong tun takteh Nicodemus kiangah mihing sung pana a suakte mihing ahi hi. Tua ahih manin na pianthak loh phamawh hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah ei zong zawng pana piang hi lo, danngui namga kibawl kuamah om lo i hih manin ah koi pana piang i kongcian a nakpi pen Adam pana piang hi manin ah Adam koi pan, lei pana kibawl cianga Pasian ta i kibawlna pa limlim Pasian ta hi lo pong photphot ahih manin na nu sung pan na suah phetin Pasian ta sa a lengkhia kuamah om lo hi phot ei. Leitungah Pasian ta cih bang kuamah om lo ahih cianga Johan a lian 3 a neu 13 ah Topa Jesu ngiat in ah Pasian tapa kei sim loh vantunga paito ding mihingte khat zong om kei uh teh ci le lai. Singlamteh tungah a thahna uh zong a muhtuai khat bekbek ahi, a case khat ahi ve. Bang ahi ta? Pasian tapa ka hi hi, tua zat a uh ahi ve. Pasian ta kua? Topa Jesu. Nang le keite pen leivui pan mi kibawl pana hong piang. Mawhna vai pa nai lo, tua pen maw? Mawhna vai a pa nai hi lo. Pianpih limlim a Adam le Eve in mawhna bawl ta kei leh Pasian ta hi tuan lo. Tua ahih manin mawhna bawl ta kei leteh, nei ta kei leteh Pasian ta kihi lo pongpong photphot. Na kongcian limlim. Tua ahih manin mihingte pen mawhna i bawlteh mawh nei kisa i hih manin pianthak ding a kul a sa tawm, mi hoih kitam. Mawhna na bawlteh mawh nei hi loin mawh nei a cian ci le sa ahih manin ah mawh nei na hihteh mawhna bawl. Ui khat ui ahih mana ham hi loin ah ui ahih mana hong ham. Mangkangte Mangpau a pau mana Mangte kici loin Mangte aihte Mangpau a pang. Mangpau na sih nak siam lo mahmah kei a na hianga na khantawn na sih dong Mangte hong kici ngei lo ding. Aina, tua ahih manin mawhna bawl ta kei leh bang ahi ta? Pasian ta hi tuan lo. Tua ahih manin Nicodemus kiangah piangthak in a cih pen leitung mawhna pana kikhelna gen hi loin ah na pian limlim pen Kha Siangtho tang nai kei teh a ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i gamah pen bang kiol tam hiam cih leh mi hoih kitam in mi piangthak kitawm ahi ve. Mi hoih kitam. Adam le Eve singgah nek ma mi mawhna bawl lo ai, tua mawhna bawl nai le cianga Pasian ta la hi tuan lo, bang hi ding, mi hoih hin, ahi hang mi piangthak hi lo. Tuu 99 le tuu khat Topa Jesu na gen pen, 99te pen a pheivak a gen hi zenzen lo hi. Mawhna kisik kik ding zong a nei lo mi hoih 99te pen Jesu tawh kipawl thei lo. Tua ahih manin ei pen mawhna a tam bawl, a tawm bawl, a bawl lo kiom vekin kinei cih pen i theih ding. Tua ahih manin tuitawi numei, zenzen aw, suang a mawh laitakah a kideng lum ding numei Jesu kiangah kipaipih hi. Topa Jesu in bang ci, mawhna ka bawl ngei kei hi a citen deng un ci leh deng lian ding uh ahi ve. A bawl lote uh ahi ve. Kal khat a nih vei a na tang, 10 a man a khia, lungno miksi kau phei a that lo. Hih nu man nuam hi loin Jesu man nuam a a mat uh hi zaw ahi ve. Tua ciangah Topa Jesu in ah mawhna ka bawl ngei kei hi a citen deng un ci lo in ah, ka nei kei hi a citen deng un ci ahih ciangah, ehe, i bawl loh hang i nei ve leh cih kithei uh ahih manin deng ngam lo hi. En bel i neih lam thei, mi a deng ngam veve. Mi dailen buk gei khawng i nawk ciangah phe cin ei sungah a thana pi khat om hi lel. Zen mahmah. Tua ahih manin ah Adam le Eve pen bang hi ding, singgah ne nai lo ciangah, hiah mi hi phot. Eve ta leuleu ciangah Piancil a lian 2 a neu 22 hong tun takteh mipa tung panin a lakkhiatna guh pen mi khatin bawl ci lo cih ciatin numei khatin bawl ci leuleu. Numeite pen mi ci lo, numei hi leuleu. Tha na ngah uh hia? Numei bawl hi ci ahi ve. A taktak ci leng leivui pana kibawl Adam pen hu kimuap in, nak uh hu muap gen nawn lo, hu muap lo pawl hi zaw lai nai ve uh a. No bel pasalte na kipasalsak hang un ah numeite sung pana piang hi uh teh hong ci zalzal uh cin. Zong nial vat nang thei khangin a yang i siapipa sawltak Paul in na khia ngai ve. Numei pasal tung pan numei kipiangsak a, numei sung pan pasal suak hi. Piangsak le suak a na gen ahi ve. No bel ko tung pana piang, no sung pan pasal suak. A pianna a ci om zo ahi ve. Aina, Lai Siangtho dan i genna hi phot ei na lungke nai kei veu te bang hong en gega maw. Na a ci na theih kei le kihoihsak le la luan aih cianga tua pai khiakhia i ve. I Lai Siangtho pongpong pen i Judah mite, Israel mite a hamphat dan, amaute lak pana Abraham pan, Topa Jesu ah Judah mite lakah Pasian hong kilang aih cianga Judah mite tangthu i gen lo a Pasian thu kigen thei lo cih ciat se ve. A hamphat dan uh. Eite dim mi, ei Zomite lakah Jesu hong suak le nak nop ve. Jordan gunah a cihte khawng pan pen Tuithang khuataw gunah khawng ci pah dih ve. Tungzang khuataw a paito laitakin mittaw khat zandela ci khawng dih ve. Suangsangte tawh kituak lai hi ci khawng pah dih ve. Ei lamang vak lo aih cianga. Tua ciang a Judah mite Lai Siangtho i gen takteh Judah mite limlim inah amau numei pen pasalte lungkim theihna van hoih nam khata a nei uh ahi ve. Ahi ngiat. Thanem nading hi lo. Paunak 18:22 a bang ci, zi a mu zote na hoih mu hi ci zia. Mi mu hi ci lo, na hoih mu hi. Tuni bang leitung ka piankhiat zawh mo lak khat a nia lak khat vei ka theih cilna hi. Tua pha ngel uh. Mi nih, mi mu hi lo, na mu uh hi la. Phot, phot a maw. Tua hi cianga mipi 5000 an vak hi, 4000 an vak hi a cihna lakah zong numei kisim lo ci ciat se ve. A sazian lakna. Tua pen Judah mite tangthu ahi. A no bel na thalakna khat uh om sam. Bang ai ta, Paunak 31 a neu 10. Suang manpha sang manpha zaw hi, halleluiah. Ko bel suang manpha mah deih zaw pian. Ong he saksak te. Amah a mong i gen phot kei leh thu kitel thei lo. Mawhna vai pah nai lo ahi tua pen. Phot zawzen. Numei khawmpi khat bawl unla, a speaker ding kei nong sap nop uh leh na thubulphuh ding uh kong gen dia. Kinaksap ken teng gen leng vel. Thuhilhna lian 7 a neu 28. Pasal 1000 ciang khat bang a hoih a om theihna. Numei khempeuh lakah a hoih cih bang a om loh lam ka phawk kha hi, ci ai. Pasal tulte bangzah hoih? Numei khempeuh lakah a hoih om lo ci mawk a. Tua pen kei tung heh thei om lo. Thuhilhna Lai Siangtho a lian 7 a neu 28. Kua ah? Solomon ah. Na heh nop leh Solomon tung heh o. Lawmpan bang cian numei hoih lo lam thei ai ta, zi 1000 nei. Ei khat a neiten zong tel mahmah ci deng mah. Ei a teng bek khan mahmah hi ve. Neu lingleng i cih leh baih tuan lo a ci. Mu bang pan sipsep tan bang neu lingleng zen. Mit bang neu pen kiukiu zen ina. Zi 1000 nei takte numeite thu tel luai cianga numei khempeuh lakah a hoih om kei ci hiau. Tua dan numei tua thu om in a hiang singlamteh ciangin bel numei om lo, pasal om nawn lo, mivom mikang om lo, i vekpi in ah Pasian ta cihna za hong pia hi ve. Phot in ah, halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tua ka gen pen leivui pan mi bawl, nakguh panin ah numei bawl, singgah hong nek khak takte Piancil a lian 4 hong tun takte mipa in ama zi Eva luppih a amah gai-in Kain nei hi. Aina, tua pen kiten ciangah a piangte. Tua pen leivui le nakguh hi nawn lo. I siate nau ap dan ci vaw. A nu le a pa hiah dingsak, leivui panin hong bawlin, nakguh panin hong bawlin ah tun ko le ko hong kibawlsakin na ci ven. Ama zi Eva luppih a amah gai-in Kain nei a, Topa huhna tawh mi khat ka ngah khin hi a cih pen, tua pen bang suan kici hiam cih leh pasal suan kici. Pasal suan. Eite pen i nu le i pa kiten cianga piangte i hih manin ah eite pasal suan kici. A hiang Topa Jesu pen Piancil a lian 3 a neu 15 numei suan kici hi. Tua thu gen nuam hi. Pasal suan le numei suan om hi. Topa Jesu pen Mary gil sung pana a piang ahih manin ah amah pen lupkhopna tawh a piang hi lo ahih manin amah pen numei suan kici hi. Nang le keite pen kiten cianga piang manin ah pasal suan. Pasal suan sungah mawhna na bawl mahmah lo hang a dimpi a om. Hazatna ci khong tentan kah kul lo. Buaih ngah sa sua. All di thuat. Huai ham na tentan kah kul lo. Ka tapa tu kum hazatna tentan a kum lina ding hi na. Bengoro hi na. Hazatna, huaihamna, kiphatsak phelphalna cih khong pen a gah hun omin a gah loh hun om a, a hiang kinei hi. A genpan zong nei hi. No zong nei. Gahkhia le gahkhia loh hun bek om hi. Mi mudah denden kei bek hangin kimudah thei hi. Aina, ka gengen ve, i lungsim kithei lehang kikhop tuah man kilaigawp ni ka ci ve. A gen ngam kei ka hi bek a, a man ahi hi. Pulpit tung khawng zong i pasate khawng kho tawh nektai tawh a kigualh deudau hanga a gei-ate mudah pian veve ve. Hun zang ding khawng pai Lai Siangtho i tawi lanlan hanga nungak khawng hoih sa veve. Na thu hong kimang ding hi leh lem lo ai ve. A gen ngam hi beking mi i cih sungah tua om hi. Emai mi sungah tua teng om hi zen ai ve. Tua ahih manin tua tengte Piancil a lian 6 hong tung to ta, Piancil a lian 6 hong tun to takte leitungah mihing gitlohna hong khangin mihing a bawlkhial kisa hi. Ciang hong tun takte Johan a lian 8 a neu 44 hong tun takte na pau dawimangpa ahi hi. Mi ciang hi lo lo, dawi hi mawk ai. Heh ding hi lo. Aina. Na pau dawimangpa hi ci ven, a pa dawi hi leh tate bang hi dei a. Bawngta bang, bawng. Ka bawng uh suak ei, uino ngang leng khia. Om ngei lo. Bawngta bawng, vokta vok. A pa dawi hileh a tate dawino. Tua ciah nupite, na lawmpate khawng uh dawi papi mawk cih lo ding, dawi papi zi dawi nupi. Tua ciangah tun na zakhan nading uh zong thei lo, hei hai keu. Na lawmpate uh pen bang hong ci ding no hiam cih leh, bupa khawng ci pong na te nang, bunu. Hi le lai a. Za khang pa le lai. No tuang ci nuam lo. Ka mihing pang paina. Te ci bang ina. Mihi ta zong a nuam sesa lo ai. Tua ciangah na pau dawimangpa ahi hi ciang hong kitung ahih ciangah i thupatna bang hiam cih leh, hua kong tuna dawi hawlkhiat sangin ei dawi i suah loh ding thupi zaw hi ka cih tua. Lai Siangtho sungah Pasian in dawi bawl hi ci om ngiat lo. Ni kha singkung lopa na khempeuh piangsakin leivui pan mi bawl om a, dawi bawl hi ci om, hih dawi ding hi ei, om ngei lo. Hih a khe ding cih dan om lo a. Dawi bawl hi ci om lo a, dawi om hi. Dawi tattatin kibawl lo. Lucifer, vantungmi kim lai mah dawi suak. Peter zu mah Satan aw. Judas Iskariot mah dawi aw. Aina. Tua ciangah ken ka paina khempeuh ah dawi hawlkhiat peuhmah tha pia ngei lo kong ci ve. Dawi i suah loh nading. Hi zen ai ve. Na piangthak kei zong dawi hi suak kei pongpong phot pia le. Tua ciang hong kitung ta hi. A yangin Johan 1 a neu 12 hong tan takteh, tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in Jesu um in a sang mite maw, um in a sang ci ai ve. Bang a sang tong helh ka hi, pulak tektek ka hiam cih leh, James a lian 2:19 ah, Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in dawite in zong um hi ci. Jesu pen Pasian Tapa upna ciang pen dawite tawh upna hi a, vantung gam tunna upna hi lo. Honpa le Topa sang ding. Halleluiah. Tun na san ding teng hong gen ding hi ta kai ve. Halleluiah. Amah pen Pasian Tapa hi cih ngeungau a, peng lam tangthu, thanghau le lendo tangthu pa up ngeungauna pen gupngahna hi lo a, hong sepsak teng up ding hi maw kai ve. Tun na up ding teng hong gen ding kai ve. Amen. Ama thu ngai-in Jesu Tapa umin a sang mite ta suah theih nading za thu a pia hi ci ai ve. Khutbetna i Topa pen siahsiah ni ute naute. Galatia lian 4 a neu 7 ah, sila hi nawn loin note pen Pasian ta na hi uh hi ci ngeu maw kai ve. Ka thangahna khat hong gen suak ning. Late nambat 2 tang 7na, Pasian ngiat in ah, sawltakte cih um khang i cihna hi kei, a Pasian ngiat in bang ci hiam cih leh, ka ta na hi a, tuni-in ka ta na hi a, nangma pa ka suak hi, hong ci ngeu ai. Halleluiah. Tua i hamphatna pen Hebia in na at kik in, Hebia lian 1 a neu 5, Pasian in vantung mite kiang nangawnah ka ta na hi a, na pa ka suak hi, ci ngei lo hi, ci cih ciat ai ve. I tel manna. Ei vantung mi ahi lo, ei teng lingleng pen bang hong kici, ta hong ci ai ve, Pasian ngiat in. Angtanhuai hi. Palik a lian sim khat in lamgei ang hopih leh ei mi ang muam tang a khang ci lai cia. Kicua man ding nai ve, hun nuam khat ci pah ding ve. Nak cih pha mahmah ni ci. Na khuaval luan mana na vakna le ngon zong hun nuam khat. Tam post lo ta nai cia kisuang ina man kepna ci ni ai guai ci cia. Kisian suah khol kei. Nang zong kisuang lo ta nai cia. Milian khat tawh niangtui sai-ah tukhawm lehteh man kizaih ding hi teh. Topa Jesu Pasian milian cih bang hi lo hi. Amah van le lei a bawl i nung, a nungta Pasian ahi hi. Pasian in nang ta hong ci hi. Hong cih theih nadingin ah sihna tawh hong lei i Topa hi. Halleluiah. I lawp man le i thangah manah hong kici hi lo a, lei hong kilei ai ve, hong kilei ai aw. A kimawk lam hi lo, lei ngiat nai ve. Halleluiah. Kham le ngun tawh hi lo, sisan manpha tawh hong kilei hi mawk ai ve. Khut beng awng ziahziah ni ute naute. Halleluiah, halleluiah. Tua ciangah vantung mite in ta cihna za ngah lo. Nang le kei mihing in ta, ei teng in ta cihna za ngah. Vantung mite in mawhna a bawl takteh Pasian in tuni dong kisik kik hong vet lo ai ve. Dawimangpa in hong tuni dong hong vet lo. Leitung mi ahi nang le kei nisim hehpihna tokhom, hehpihna singlamteh phung a zuan den Pasian tate ihi hi. A maipha hong ngat den i Topa ahi hi. Halleluiah. Tua hi. Tua ciangah vantung gam tun ciangah bang la kisa ding hiam cih ka neu lai-ah kei yang CYC minah Gosingten church choir hong sak khat pen tu dong hih thu ka genna ding hang hiam mangngilh thei lo ka hi. Halleluiah la sak ciangin vanmiten zong sa ding a. Tua pen tang khat hi pon a ve. A kikah sisan la ka sak ciangin vanmiten sa thei lo ding tua ahih man sisan tawh leisa ka hih hong kilang ding hi ci ahi ve. Amen. Vantung mite sisan phatna la sak khuan kipia lo. Bang hang amau sisan tawh kitan lo. Nang le kei in sak khuan. Tuate tatsa na hihna khatvei hong kilang kik lai ding ci vua guai. Halleluiah. Sisan pahtawina khut beng ziahziah ni ute naute. Halleluiah. Jesu sisan pahtawi a khut a bengbengte khut Topan thupha pia ding hi. Bawlung peuh gawla mi khat peuh pahtawi paka khut betbet sanga tua na bet pen thu neu lo hi. Amen. Halleluiah. Tuate Piancil a lian 2 a neu 7 a den a gen ah, a nak sungah nuntakna hu sangsuk hi. Tua mi in leitung nuntakna a nei ci. Leitung nuntakna pen Kawl lai-ah Jehovah tet ci. Torah a tet hi lo. Eden huana a kimuam cia Kawl lai-ah moh tuan ci. Mate sia. Hu a kimuam, tua pen bang a tet hiam cih leh, Jehovah tet hi na, tua na nak pen a ve. Tua hi na, bei thei hi. A yang, Johan 3:16 hong tun takteh, Tapa a um a nang le keite pen nuntak, tua zong hi pan a kei, kisia lo a ci vo. Ka thangah tua ve, nuntak tawntung nang pia hi na ci ziau lo ve na, kisia lo a, kisia ve. Nuntak tawntungna hong pia hi. Halleluiah. Tuate Eden huana a kimuam hu sungah vantung gam tun nading Kha Siangtho pha nai lo. Mihing i kha. Manglai-ah a theite na en cian leucin ken thei lo kaite bel zong gen ngam dah ingin, a hang mihing i kha le Pasian piak kha, Holy Spirit ahi nai lo, mihing sungah a kiuang Spirit cih tua kha om in, tua pen a kimuam, tua pen leitung nuntakna nei tun tua na sungah om ahi ve. Eden huanah ta cihna zam lo, Kha Siangtho om nai lo. A hang vangliatna tawh kem hi. Amen. A yang, singlamteh hong tun takteh, nang le keite Efesa lian 1 neu 13 bang ciang hong pia hi ta. Lungdamna thu a manza in Jesu na up uh ciangin, Pasian ta na hihna uh a kilat nadin Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Roma lian 8 neu 15, tua Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong cisak hi. Tun, Topa aw, Pa aw, Pa, nang khuak busa mawkmawk kei aw. Kha Siangtho hong cihsak ahi ve. Korin masa 12 a neu 3 ah bang ci, mi khat a sungah Kha Siangtho om kei leh Jesu pen Topa hi cin a kam pan ci ngei lo ding. Topa na cih pen na khuak hi ngei lo ahi ve. Zong man mah lo dia. Tuma kum 2000 lai-ah a si Jesu a kici i muh ngei loh khat kei a ding hi cin khut lamto in khitui khong luang kei in, i lutung khong khut kinga kei in, kideihsak kei in, kap kei cih khong. Vangliatna ahi ve. Amen. Amen. Tuk zuahzuah kei, na lamdang bualbual kei cihte zong himah phamawh kei i muh khak leh. Ahi hang vangliatna taktak hi cih pen mu kei lo ah i up theih pen vangliatna hi. Thomas in tua na sin vial ahih ciangah a khut mapawn a pangpi ka lawn kei leh, muh tektek kei leh, lawn tektek kei leh a cih leh, Topa Jesu in lawngsak painah, nang bel citak mahmah ci ei, ci lo ahi ve. Nang nong muh ciangin nong um hi. Mu lo a hong umte in thupha tam ngah zaw ding hi a cihte ei teng hong gen ahi ve. Halleluiah. Khut beng hi Topa pahtawi ziahziah, ong ziahziah, hei, hei. Topan minthanna tang ta hen. Tun sisan i nasepna. Hih sisan nasep i cih ciangin ah, Jesu sisan in ah i luzang pan i khepi muk dong vuttui le sapiang ahih kei leh bang tawh kisil banga, tui tawh kisil banga hong sil pikpek ahi hiam, hi lo ahi hiam cih tua sianna koi tan na nei hiam cih tha la khawm ni. Tua tha i lak nadingin ah mawhna koi a om hiam cih i kan hong kul. Mawhna omna, mawhna omna thei leng a maina dan kitel ve. Amen. Khatna, mihing in pen mawhna kibawl thei hi. A bawl theite i hi a, kem thei lo hi hang cih i theih ding kisam. Bawl thei ziauziau i hih manin kem thei pah leng vai veng, bang hang, kem thei i hih manin i deih lohte bangci pai thei na hi ve. Kei maw pawi pai nuam hi na maw, mi lakah nuam kei cia. Tuni antan thunget pai nuam hi na bak maw, den teng manawh kik ni. Mawhna pen hih ei tungah om, ei kep thei hileh bangci paikhia thei. Mawhna pen en kem thei inah paikhia thei lo. Mawhna kawm hiam cihleh Piancil lian 6 a neu 5 pan 6 ah mihingte gitloh gamtat khialhnate hangin Pasian lungtang dahsak hi ci. Tua pen Eden hunah singgah nekna hi lo ahi. Na nu sung pan na suahkhiat khit cianga lungsim gamtat kampau. Kawlten ah kayakan, manokan, wasikan, khatpa bangin bawlungkan, ngakan. Kayakan, manokan, wasikan a cih lungsim gamtat kampau hi cih, hi cih, hi teng pen mihing tung pana a gah khe ngiat hi lele. A tamkhial a tawmkhial om bekin. Kampau le gamtat bel tawm phadawng a kineih theiteh. Lungsim ai le bel gen a bia tam nawn lo. Aina. Tua hi cianga lungsim gamtat kampau teng semkhia leng tuni zozo lo dih ciainah tua tawh khin ziau ninah tuni kimawhsak ni hi lo aihte maw? Tua na lungsim na gamtat na kampau khialhna pen kawm hiam cileh Pasian lungtangah om hi ci. Na tapa tung, na tanu tung i, na tanu na tapa i khialhna pen amau tungah om loin hehna ih ciangah na lungtangah om hi. Na tapa kiangah saya va pai inla, i meh ding va lei in a cih teng na vaikhak pen meh le na ante va lei lo inah zungkham inah a liam sang tung na tapa na tanu tung heh hi teh. Tua a mawhna a case kawm hiam cileh na lungtangah om hi. A mawh pen kua? Na tapa. A heh kua? Nang. Na mawhna a mai ding koi a thupi? A mawhna neite tung pan a mai ding sang nang lungtang pan a mai ding a thupi. Na veng, i vengte a guksak leng heh, a koi ang bang ei tung, heh aite a lungtang tung. Ei tung a bang ziau le a lem ai ve. Jesu min tawh ka kimaisak ta hi. Halleluiah. Ei le i kimaisak hang thei lo. Tua ciah gitloh gamtat khialhnate koi ah? Pasian lungtangah. Tua ahih manin a mawh nei nang le kei tung pan mawhna a mai ding sangin mawh hong cipa in hong maisak ding thupi zaw. Tua ahih ciangah Jeremiah a lian 49 ah, aw ka lungtang, ka lungtang na ka sa hi ci. Kamsangpa lungtang na hi zenzen lo, Pasian lungtang nat kamsangpa in hong gen. Kamsangpa pen a songbok, lungtang na pa Pasian. Tua ahih ciangah Jesu si in nasepna i theih nadingin ah si in Pa lamah sem hi cih tuni a gen nuam. Abel si sangin thuhoih zaw a gen i Lai Siangtho simna hi ei. Amen. A pongpong in ah mawhna maidan i gen ding ciangin ah tanglai-a siampi nasepna a toma i gen kul. Hebru lian 9 neu 12 ah siangtho pen munah Jesu a va lut ciangin mawhmaisak biakpiak nadingin tuusi, kelsi, bawngno si va keng loin ama sisan va keng a, eite adingin tawntung hotkhiatna hong ngahsak hi ci. Halleluiah. Tua lai-ah Pasian lah, tanglai in ah Pasian pen Mate lian 1 neu 12 ah Emmanuel, Pasian eite tawh, Emmanuel, Khenan eite tawh, eite tawh Pasian omkhawm, Mate lian 1 ahi ven maw? Tanglai-ah Emmanuel om nai lo. Koi-ah Pasian om? Israel gam bekah Pasian om. Israel gam veve lakah koi-ah Pasian om? Jerusalem ah. Jerusalem veve lakah koi ah Pasian om? Jerusalem biakinn ah. Jerusalem biakinn veve lakah koi ah Pasian om? Siangtho pen mun sungah. Siangtho pen mun veve lakah koi ah Pasian om hi lailai? Thukham singkuang sungah hi zen ahi. Tua ahih ciangah Emmanuel Pasian om lo lua kisa, Naaman galkap bupa a dam takteh Elisa kiangah Israel leitang sakol van dim khat hong puasak in ci ahi ve. Tua leitang bang dih lai zang, Syria gam ka tun takteh na Pasian bia nuam ing ci. Syria leitang tungah Pasian kibia thei lo. Mut peuhpeuh na pan Topa aw kimawk ci thei lo. I Syria leitang tungah Israel leitang sungsuk ding, tua tungah dingdingin Topa aw ci ding hi zen ahi. Tua ciangah Babylon khuato gunah i tusuk a, i it khuapi Zion i ngaihsut ciangin mawk lam langlang la hi lo tua pe. Lawmte, Babylon pana saltang ahih ciangah la Jerusalem lamah la pai thei lo ciangah Jerusalem lam nga a thu ngen uh. Yangon khawng i vakte, khuasung bus te tawh vak lecin Kawl a ki-umsak zaw deuhte city khawng i tuah takteh hong kun vat uh hi ci veng aw. Tua dana Jerusalem lam nga thu kingen. Pasian ko om, thukham singkuang sung bekah Pasian om hi zen ahi. Tua ciangah Mate lian 1 a tun takteh Emmanuel kici ding hi, tua hong paipa pen a cih pen tua hi. Halleluiah. Tua Jerusalem biakinn pen hih bang dana mipi, tuate hih tengah siangtho mun, tuate Topa Jesu a sih laitaka a kikek pen kikek nai lo inah siangtho pen mun. Tua a om ahi. Tua siangtho pen mun sungah kuate va pai hiam cileh mi mawkmawk kilut thei lo. Siampite bek lut thei. Siampite na leng mawh nei kha a va lut liangluang khak leh tua khan sungah thaltuka si lian ahi. A tua mi mawkmawk kilut thei lo cianga tua siampipa a si pen a kaikhia ding kipai le mi ban sihsia cianga siampite mawhsuta a va pai nak leh khaukhihsa paisak uh a khia. Bang hang? Vai kitel lo. Na thei pah leh ua. Bang hang? Vai kitel nai. Na ci na siak a. Ong na khat zenzen leh. Si ci zong kilau kei. Oh, na khat na ong neih zenzen leh. A pualam pana kilut thei lo ahih cianga kikaikhia hi. Tua a sih le a hin pen mipite in hi a mai-ah ngak dimdem ahih cianga, kitel lo ahih cianga siampite peuhmah pen a puanmong tep tengah khamlong neu kioksak in, mi khat ih mawhna a sep cianga hi cinah tangtang, siampipa tangtang cia tang ahih teh bang ci, ging sialsial, ging ahih cia a pualam a ten, oh, siapa si kei ei ci. A gin lo a sawn nak le a dan om nawn kei ei ci, a pualam pana kaikhia uh. Bang gen nuam? Nak siangtho lua, siangtho pen mun pen siangtho takpi ciangah bang etsakna? Van Jerusalem Pasian lungtang siangtho mun etsakna hi ve. Halleluiah. Tua ahih ciangah tua thukham singkuangah bangte om citciat hiam cileh, mana lawh, kham mana lawh, Aaron ciangkhut, thukham suangpek, tua teng kikoih. Hih van nam thum teng om. Hih teng a en dinga keru suang manpha tawh a kibawl vantung milim hih kha lam pan khat kunsuksak in, hih lam pana khat kunsuksak in a, hih teng sunsuk. Hih teng vantung milimte in a muh sung teng Pasian pen mite tung heh hi cih thu ahi ve. Bang hang? Mana lawh pen a gil uh a kial ciangah a piak pen zaza hi lo ahi ve. Lai Siangtho en leng, ka mite in ka thu hong man le hong man loh ka theih nadingin mana ka zusak ding hi ci bek ahi ve. Thu mang maw mang lo cih santatna na hi mawk ahi ve. Khesung mana, khuavak milmel a daingo tawh kia, a bek ua gil la kial ahih ciangah pai phei he than, moh la hi lo, singgah la hi lo. A hang a la nek thei hi cih thei ciangah nek nek le tel lo ciangah bang a le cih le nek nek thuah, bang a le cih nek nek, bang a le cih cih le nek nek thuah. Nauan ka piak piak le ka gil hong vah na cih dan ua. Nupite zong nau cingin a nau gawngin a cingte thau maw. Lem kei uh teh. Sianui le kilawm pong maw. U Khai aw, i nau a dingin a mangbu vui kisam va. Ama dui gige. Tua mana pen, mana a khiatna pen bang hiam cih leh bang a leh ai ve. Mana a khiatna bang a leh kithei lo ai cianga bang a leh, bang a leh ci. Amau zong vaihamna pen ei bek na hi lo, amau zong na om khol khin sam e, thanem pah li sam kei na. Zing cianga ding, mai nipi sung khom ding, tu kha sung khom ding cia bema khol uh leh Pasian in Mosi kiangah kholsak, ei, zing teng kilai ding, zing teng kilai ding, tawm khol dah un. Hong ke baih kei, gilna kial lo khe. Zong kiat veve, hong ke hak thei nong. Kei a zing duh hi nga ci khong a pai. Kei ka thawh phen phen a le pai. Khat vei bang nai 10 a hong ke palin baih kei. Cina no zong tazi sa lutang cia cia na nek dan ua. Tua hi na. Tua leh Sabbath ni ding cianga zingteh mana hong ke lo ding. Bang hang? Sabbath ni, Sabbath a khiatna pen tawlnga cihna hi ve. Mana hong ke lo ding hi. Tuni tawm khol vo a cih leh kia kia lele, ci leuleu. Tawm khol kei un, hong ke baih kei. Tawm khol ta vo, kia kia lele. Mana gente bang ai ta, ute naute hoih tak ngai, gupkhiatna thu. Tun thu hong gengen kaih cianga online pana ngaite zong lim mi limen danin kituat ken. Mana hong kiakia ahi hi. Tawm khol in, halleluiah! Halleluiah! Sabbath gupkhiatna thu hong tawlnga ta lai uh. Hehpihna hun bei dekdek tai uh ai. Salmon ten tua bang gamgam tam gen nawn lo ih cianga. Gupkhiatna thu i gen nak leh Salmon lakah a sensang penpen hih zah val a sang om nawn lo. A khetmi pen Salmon gupkhiatna thu. Amen. Bang hang? Lai Siangtho in a lian mahmah gupna thu a cih nungsang a lian hi sia. A mite lian hong kisak kei leh piatana lo, i thugen pen a neu hi lo. Hi phat phat ai. A ngaite zong mi mawkmawk hi lo. Na ngai. Kheukheu veksa. A lian mahmah thungaite pen a lian mahmah Topan nang hong bawl ding hi. Halleluiah. Pasian in Mosi kiangah bang ci, ka mite in ka thu hong mang lo ahih manin kham mana lawh pen thukham singkuang sungah koi o lawm cin kikoi ai ve. Thu mang lo. Aaron ciangkhut a khiatna bang makai hong kituh hi thapai, ei Zomite mah na bang uh hinte. Ei kiangah upa khawng i ut kei dana, ko kiangah bang pawlkhat pa bang upa sem ding hi lai ve. Hell tung ding phamawh sa lo hi lai. Pulpit tungah khatvei tusak peuh le aktui tang sagih a nek sangah tham zawi lian. Makai hong kituai cianga, ei, Mosi le Aaron bek makai thei kei, ei zong makai thei hang ei cin. Pawlkhat in Korah le a pawlten party hong suaih cianga Pasian in, ei, Pasian na khawng tua bangah a kimawk sep thei hi lo. Beh khat pan ciangkhut khat ta, puanbuk sungah hong koih vo, makai kiteel ding ci. Makai kiteel dan, tua dan hong mai ve khatvei Lai Siangtho lo iah, Lai Siangtho thakah bel, Kha Siangtho lo lungpelna nei mi sagih. Ko Tuiphum ten bel memah ka khe he that uai ken. Nupi hai hon khatin hong khe leh khat peuh hong suk le lai. Tua hi ciangah puanbuk sungah bang kikoih hiam cih leh, ciangkhut 12, beh khat pan khat ta kikoih. Zingsangte ciangkhut lamdang a nei pan makai sem ding ci. A et uh leh a keusa kikoih veve lakah Aaron ciangkhut pen zan khat thu-a hing, teh nei, gah pah, min pah, makai peuhmah a keu kingah lo, a min, a hing, keu ngeungau kingah vet lo. Puam phengphang lem vet lo. Mai puang maw ding bang phepha lem vet lo. Tuipai ding, nui siuseu ding. Amen. Amen. Gah pah, min pah, min ne thei hi mawk ai ve. Ei, Aaron in ah makai sem ding hi ci-in ah, Mosi le Aaron langpang ahih manin ci le kilawm to, Pasian hong pauteh maw? Ci lo hi ei. Mosi le Aaron langpang ahih manin ci lo in ah, ka mite in kei hong langpang ahih manin ci mawk a ve. Tun kha pilna khat na theih ding kisam. Pasian nasemte khong hoih na sak khol kei leh hih ci koih ziau dingin huh lo lel ding. A gen lamah pa lo lel ding, nang ka koih sia kikem ziau ding. Tua zong kha mitna khat hi ei. Tua pen na zuih zawh leh hampha ni ci ei. Pasian nasemte khong sum na piak zawh kei, pe lo, thu na ngetsak zawh kei, ngetsak lo, koih ziau. Nang a pau lamah pa lo ding. Amen. Amau le Pasian kikal a ngah lecin nang kha pil hi ziau na hi ve. Mosi le Aaron langpang pen Pasian in bang ci ai ta? Kei hong langpang ahih manin a ci ve. Aaron ciangkhut thukham singkuang sungah koih o. A khiatna bang hi a? Pasian langpanna. Mana lo, thukham suangpek. Thukham suangpek pen, thukham pen ei telhpak dingin tentan hi lo ahih manin ah limlang tawh kibang. Limlang tawh i mai nin kimu hi. Ahi hang limlang tawh siang thei lo hi. Tui tawh kisawp hi. Thukham in mawhna hong lak hi. Ahi hang hong maisak thei lo hi. Tua teng a om. Manpha tawh a kibawl vantung milim hih teng a kikoih in ah. Hiah, mana lawh muh takteh, ka mite in ka thu hong mang kei ei. Aaron ciangkhut a muh takteh, ka mite in kei hong langpang ei. Thukham suangpek a muh takteh, ei, hiah Sabbath ni, ei, hiah lai-ah numei, ei, hiah lai-ah, ei, mawhna a mu tawntung pa Pasian. Bek tham lo, singlamteh ma peuhmah Pasian in mawhna maisak cih bang nei ngei lo. Kisik cih zong om thei tuan lo. A pongpong. Mit tang khat tang khat, ha tang khat tang khat. Hi mawk ahi ve. Na mit taklam hong kitupkhapsak khak leh nang zong ama a taklam tumkham kik ding, a veilam kingah lo, a taklam mah. Na ha tang khat hong kituptansak khak leh nang zong a kitumtan pen mah tumtan kik ding, na tuptan ngap kei leh plaza la ding, tua pen mah dok ding, a dangte kingah lo, tua tan pen mah dok kik ding. Hi ngiat. Na tapa hong kithahsak leh nang zong ama tapa that ding. Tua a law ai. Akhante na guk en ai cianga, Akhante khamtawn na la khai cianga, maisak om lo, a beh phunga deng lum. Jesu om kei leh numeinu zong den lup ding hi zia. Nang bang ci khen? Lai Siangtho sungah maisak singlamteh ma om kilkel lo. Tua cianga phu kila kei ai cianga Pasian in bang ci? Bukna khuapi lamsak ai ve. Amen. Gentehna in ken ka tapa, ken mi tapa khat thahsak kai cianga, kei tapa khat hong kithahsak ding hi ta. Tuate pen a suahtak nading kal khat bang kihong hiam cih leh, kiphulakna lian luai cianga bukna khuapi sungah kibusak hi. Tua bukna khuapi kulhkong ciang a lut nak leh a kidelh hang phu kila thei nawn lo. Tua bukna khuapi in Jesu ahi hi. Halleluiah. Samuel nihna a lian 33 a neu 3 ah David kal a, na khutte kihen lo a, na khete kol kibulh lo hi. Migilote thah bangin nang na si hi ci-a Abner a sihna hang David kumpipa kap ngeingai hi ven maw? Bang hang? Abner pen kulhkong panga na ding thah dinga kidelh ahih cianga a kulh sungah na hi ci lut, letmat khat hi ci lut phei le kithat thei nawn lo ziau ding pen kulhpua na ding ci ciat ahih cianga a sih a dah mahmah hang David heh ai. Na khut kihen lo a, na khe kol kibulh lo hi. Bang ciang nang a pualam na lut bang lut phei lo na hiam? Tunin bukna khuapi sungah Jesu sungah a lut ciat dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua silai-a siampi van pen koi teng a om hiam cih leh thukham singkuang sungah om ahih cianga siampipa hong pai in, ei kiang bang hi leh i siakha in ah hih lai-a mawh nei khat i mawhna mai nadinga tuu ahih keh keel ahih keh bawng khat go in, tua keel tuu go a kigote pen a gentehna in a bil a heng cih khawng kingah lo, a mit langkhat a taw cih khawng kingah lo, a khe a kawi cih khawng kingah lo, a siangtho sinsen tuu keel bawng hi ding. A khiatna bang, Korin nihna lian 5 neu 21, mawhna a nei lo Jesu. Ei bel i bawl loh cianga nei lo. Aman bawl ta kei leh a nei a nei lo. Hih sungah om lo. Halleluiah. Hei, tua cianga tuu go. Tua tuusi pen siampi khan nadinga ka gen, siangtho pen mun sungah va lutpih in. Tusi, mi khat i mawhna mai dinga siampipan tusi va sung. A sun takteh hih lai-a vantung milimten bang mu hiam cileh sisan mu ta. Sisan mu ta ih cianga Pasian hehna matei-ahte mu nawn lo. Telsiam hia? Mu nawn lo ih cianga hih pa mawhna pen Pasian in maisak in, Pasian a lungdam tua tusi kelsi hanga a lungdam in. Tua pen bangtan mawh man hiam cileh kum khat. Tukum 2019 January kha in nang a dingin tuu khat a kigawh leh maikum January kha a deni 1 ni ciang a mah khan. Mawhna bawl mahmah loin na om hang maikum January kha a deni 1 ni khen kizang thei nawn lo. Khat gawh kik ngai tektek. Ahi hang tukum August kha bangin ah mawhna khat na bawl khak zenzen leh maikum January kha a deni 1 ni masiah gawh kik kul lo. Ama thahatna pen kum khat nasepna. Hi ci ciat ai ve. Tua siampi nasepna in. Ahi hang dena i sim Lai Siangtho in ah siangtho pen munah Jesu nang le kei a dingin a va lut ciangin leitung biakinn Jerusalem biakinn siangtho munah va lut nawn loin van Jerusalem Pasian lungtang siangtho munah Jesu nang le kei a dingin va lut a, bawngsi, kelsi, ganhing site keng nawn loin ama sisan tektek a Pa kiangah va tawi in va keng a, Pa aw, amaute mawh nawn lo hi, ci-in Pa kiangah hong gensak a, tua in ah eite a ding tawntung mawhmaina ahi hi, ci hi. Khut beng awng ziazia ne lo ai, halleluiah, halleluiah. I khut lamto ni. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh maisiang zo ta hi. Thum vei. Maisiang zo ta hi. Jesu sisan hangin maisiang zo ta hi. Khut beng a Topa pen ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. I Topan minthanna tang ta hen. Tua lai-ah bangtan mawhmaina ci ta? A tawntung mawhmaina ci hi. Tun Jesu Khazih pen Hebru 13 a neu 8. Jesu Khazih pen ci vo. Zani, tuni, a tawntungin kikhel lo hi. Jesu kikhel maw, kikhel lo? Kikhel lo ahih takteh, amah a kikhel lo takteh a nasepna kikhel maw, kikhel lo? A sisan mal kikhel lo cihna hi. A tawntung mawhmaina a ngahsak a cih takteh bangtan mawh ama khan hong pia hiam cih leh, na mawhsa, na nu sung pan na suah leh tu kikala na mawhsa miaimuai teng khempeuh mai. Tu laitaka na tut phiauphuau hanga zong a hoih hi tuan lo. I kitheih loh man hi na. Lem lo. Mi hon khat i gensiat khit cianga tung hi lel hi ve. Hoi. Tu laitaka na mawhna zong mai. Na sih dong na mawh nai loh khempeuh zong tun hong maisak hi cih na up ciangin tawntung cih kammal na tungah om thei pan. Tua pen gupna sang kici bek ahi ve. Amen. Hoih laitak mai, hoih nawn lote mai nawn lo, tawntung sungah lut maw, lut lo? Tawntung kammal sungah lut lo. Hoih laitak mai, hoih nawn lote mai nawn lo pen Pasian kul lo sa mihing in zong nei. Hi lo hiam mate? Mihing i neih hi. Hoih laitak mai, hoih nawn lote mai nawn lo pen Pasian kul kei. En zong nei. Pasian pen zani tuni a kikhel lo ahih manin nang pen tawntung amah khat hong pia hi. Sileng vantung ka tung ding hi a teci i pan ngamna pen gupkhiatna thu kal khatkhat i gen hang tua hi lel hi. Halleluiah. Khut beng ciacia vua guai. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih cianga i agape la masate, a sana masate, i gupna thugen masate na, aw hi ma lamdang pen sang cin. Amau a thu na tel lua, kha tawh na tel lua cia lamdang sang mah cin na sa keuhkeuh uh ina. Dawng khat a bei ma mi na kitam ziahziah kei ai ve. En lamdang la sa lo. Lamdang lo la sa lo. I heh la suak lo. I lung la dam se lo. Tua ahih cianga hih sisan manphatna vangliatna na tungah hong tung ta hen. Amen. Johan masa lian 1 a neu 7 ah, ama tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin hong siangsak hi ci. Amen. Tua leh i Lai Siangtho simna tung ta hang ei tun. Hebru 12 a neu 24. Abel si sangin thuhoihzaw a gen sisan a kithehna mun tungta uh teh hong ci ei. Abel in biakpiakna pia, Piancil a lian 4 i theihsa. Kaina ah kisang lo, Abel a kisang. A kisan loh takteh kei ang kisan nading hanciam ning ci loin a kisangpa haza hi mawk a. Mi haza peuhmah na biakpiakna ang kisang lo hi lian. Haza lian. A hazat bek tawh lem lo in a va that. A thah takteh kisuangsa mai cianga Pasian muh loh nadinga tai. Mun khempeuh Pasian a om lam thei lo hiam, Pasian muh loh nadinga tai. Gim luai cianga khawl le Pasian in hong tungta maw? I don theng thei e. Hong tungta maw? Ci. Na naupa e, heh nuam zaw lai. Ka naupa kem pai keng ei. Ok keng ei, ci tawh. Pasian in bang ci, hong khem kawh, ci tektek ai ve. Piancil a lian 4 a neu 10 ah, na naupa sisan leilak panin kei kiangah hong kiko hi, ci lian ai ve. Abel si koi ah kia, lei ah. A si in koi lam, a thu in koi lam na sem, Pa kiangah. Bangci ta den puak ding, ka upa Kaina in hong that aite nuam lo kei ngei cih bang om lo ai ve. Hong that ei, a khiatna bang, taisa mawhsakna ai ve. Abel si sangin thuhoihzaw a gen sisan a kithehna mun tungta uh teh ciakte, Abel si pen taisa kimawhsakna hi a, Jesu si bel nang a dinga luang pen, Pa aw, amaute mawh lo hi, a va ci ciakte, tua ciang tungta uh teh hi zen ai. Halleluiah. Tua le tun, tu si hi ta leh, Abel si hi ta leh, Jesu si hi ta leh, hih sisan nam thum i nasepna ah mi lamah sem lo in ah, Pa lamah sem hi cih i theih ding kisam. A mawhte lamah sem lo in, mawh hong ci Pa lamah sem. Tun, naupangte na thei diam thei khangin khangno zaw deuh teng ko a lian lam tengin thei na. Ei khamtung, kei khamtung pan hong kaihte khamtung lam pan hong tawh thu hong genteh ning in ah. I bawng khawng, i sial khawng, i gante na mi lo a vaimim ai kei buh va ne leh lo neite heh. A heh takteh zubel an kuang kici damdam in khanglui pau in ah, a yang thudang hi nawn kei, tu hun a na cikhum bawngnawi tawh kithum hi. I thumna cikhum bawngnawi pen kua dingah i ken hiam cih leh, lo nei a hehte lungdam nadingah i ken. Ei a mawh nei ta ding hi lo. Mawh hong cite a dingah i ken. Bang ding? A lungdam nading uh. Ei a ding leh inn a vik hi thiat hi le lai. Bawl dih vo guai. Hai gol sim khat hong bawl dih vo. Ei pawl pen. Na lawt kei ta nai ciang ua. Tua ciangah tua cikhum bawngnawi pen lo nei a hehte a dingah i ken ahih mah bangin, Jesu si pen nang mawh nei nu mawh nei pa a ding hi loin, mawh hong ci Pasian lungtang thoihdam nadingah a kigo tu no ai ve. A yang Pasian pen mawh nei hi lo ai ciangah, Pasian mawhna mai nading hi loin, a mawhna mai ding bel ei hi in, a si bel nang a ding hi lo, mawh hong ci pa a dingah kigo ai ve. Nidangin tuu le keel tawh kibia, tun tuate deih nawn lo ahih cianga, amtap Jesu si siangtho manpha bek kizang thei ahih cianga, Pasian lungtang thoihdam nadinga a kigo tu no ahi ve. Tua ahih manin tun Pasian lungtang Jesu sin va sawpin, Pa nang tung heh nawn lo ahih manin, nang pen tun bangci thalak ding na hiam cileh, mawhna nei nawn lo dana tu phiauphuau lo ding. Mawhna nei nawn lo hi lo inah, mawhna nei nawn lo banga hong sang ahi ve. Nang pen. Halleluiah. Mawhna nei nawn lo dana na kingaihsut takteh, kihoihsakna in hong luah in, kiphatsakna hong suak hi. Nang mawhna nei nawn lo hi loin, Pasian hehna lungtang Jesu sin va sawp ahih cianga, Pa nang tung heh nawn lo. Ahih cianga Hebru 10:17, Hebru 8:12 ah, amaute mawhna le khialhnate ka ciamteh nawn kei hi ci. Mawhna a nei nawn kei uh hi ci lo, ka ciaptehsak nawn kei hi ci. Amen. Tua ahih maninah, Pa nang tung heh nawn lo. Bang hang? Jesu sin Pa lungtang sawp ciang Pa nang tung heh nawn lo ciangah, tua kong gen phangphang pen bang kici ai ta? Lungdamna thu. Gospel ci vo. Lungdamna thu. Kua lungdamna? Pasian lungdamna. Kua tungah lungdam? Nang tung. Bang hang? Jesu si in Pa lungtang sawp. Lungdamna thu cih pen ei lungdamna hi lo, Pasian lungdamna. Pa ei tung heh nawn lo hi mawk ahi ve. Khut beng Topa pahtawi siahsiah ne guai. Halleluiah. Tua ahih manin ah Hebru 11 a neu 6 ah upna lo tawh kuaman Pasian lungdamsak zo lo hi ci ahi. Tua manin tua amen na cih lian tawh Topa lungdam hi zen ahi ve. Hehpihna i cih tua hi mawk ahi ve guai. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Tua ahih ciangah tuna nang pen mi siangtho dana tha la lo ding. Nang a siangtho hi peuhmah lo. Isaiah 64 a neu 6 ah na sianthona khempeuh teng hong kaihkhop saksak, hong kaihkhop saksak takte bang ci a pha hiam cih leh belpuan sia tawh kibang hi. Halleluiah cih ding na ke. Khaini muam kei ei, zatep kei ei, sadah muam kei ei, hong ciapteh saksak. Dailen buk nangawn a tui minsa zang ei. Kiniamkhiat lua kisa amah kiam hang a veihsang ngam kei ei. Thu ka gente a guh dawk dong a gen kai ve. Siangtho lo mahmah na om teng tawi hong teh saksak teh bang ci a pha? Belpuan sia hong cih nungsang ei lampang kitang thei nawn loin tua siangtho hong cih pen nang hong ki-en loin Jesu ki-en ahi hi. Jesu et denin hong et nanin siangtho hong ci ahi hi. Halleluiah! Tua pen bang kici? Hehpihna kici hi. Hei! Hei! Tua manah mi siangtho in tha la kei zaw inla, mi siangtho bangin hong sang hi. Midik ka hi ta hi ci-in tha la kei zaw inla, midik bangin hong sang hi. Na cih takteh na sungah kiphatsakna in hong luah lo ding a, kiphatsakna ding om lo a cih pen hih tungsiah a loudspeaker bek tawh sa nawn lo in ah na awm pan hong pai ding hi. Kei hong cihna hi ngel vawn na kici sin uh. Halleluiah. Hei, tua ciangah hehpihna sungah luh leng thu vaihawm nuam zaw deuh ahi ve. Amen. Bang hangah nidangah kikhamisak, kisiangthosak, kipiangthaksak ci hong pawi hiam cih leh mihing lamah siangin kihilh cian kha ngei i hih manin ah zong i lung hong dam gawpa kidiang hethatin zong Kha Siangtho zong na sem lel hi. Amah a lungdamna thugen limlim Pasian lungdam lel hi. Ahi hang tuhun takteh Kha Siangtho in hong hilh ta a, ei a siang hi lo, Pan siang hong ci hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Kei tusun hiah na pai ding, lawmte antan thunget kal a, na keyboard uh na sat zan ding, na songbook uh na sat tam ding, teng na sutan mang ding, hiah drum teng sat tam ding. Siapa hong heh phei, hong kizial phei ding, ka lasa hi lawmte van teng susia mawk lo maw. Ei a teng tawh bang pek mah. Bang le bang le i kitelsiam nuam ta zongin ah, palikte phone set kul mawk in ci ei hong ci ding. Kei zong pasaw hiam khat kaikhawm ding, pasaw pai diu, khial kha kei mawk i lawm van teng su kha khawm in ah. Ci dingin pawlpi tungah ken vok tuk thum tuk li khat hong go pak dingin hong thum ding Zo ngeina. Kong thum takteh upate siate hong meeting dingin bang le bang le ei man zaw mai ni nah, maisak ni. Ei le ei hiang ei hong ci ding uh, maisak. Ka mawhna mai ta ei tun. A van hoih thei maw, hoih thei nawn lo? Ka mawhna a case pen mai maw, mai lo? Ka mawhna mai, a van hoih thei maw, hoih thei lo? Tua vok sisan in a kitam keyboard sawp ahi a, a hehte lungtang sawp. Tua ahi ve. A mawh nang hong sawp loin, a mawh a ci Pasian lungtang va sawp in. Tun, nang mawh na nei nawn lo dan khawngah tut pheuphau ding hi lai zang loin ah, a mawh na nei nawn lo bangah hong hehpihna tawh a hong sang i Topa ahi ve. Tua tak ciangah kisaktheihna om nawn lo hi. Halleluiah. Hei. Hi mawk ahi ve guai. I Topa in minthanna tang ta hen. Jacob i cih pen amah zuauphuakpa hi-in ah, mutpu hi-in. Hih tangthu ka et a pen, a Lai Siangtho ka et teh ka lungkim vet lo ai. Bang hang, a thumang mahmah pa in bangmah ngah lo a upa in. Inn a tu a va a om hithiat kei, hamham kei, tangsiat salsal a hamham kei. Jacob in thupha ngah lai zang. Ngeina mahmah om kei ci kei in, a tua a pa kiangah a pai kuan kei bang teh lai ka sim takteh, a tua ka le a u tung vat leh cih dan khawng Lai Siangtho ka sim leh tung thei lo. Hih tangthu lah a naupan ngah in a upan ngah lo tawh khawl hiau. Hih Lai Siangtho pen tapidaw nuntakna dan in ah hilhcian ding hi lehang, lamdawt khatpeuh, golhguk khatpeuh, phiatlan khatpeuh tawh thuman lo ahih hang i pate kiang pai leng thupha kingah thei hi ci-a kihilhcian ding hi ta hi. Hi mah lo maw? Na upang thuman. I Kawl ngian dan ai ve. A manlang mahmah thei cia. Vei vai zen mahmah. Tua hi ciang a, a upa cihte bang ai ta, a naupa le a upa Calvary mual sangin Sinai mual uzaw hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Topa Jesu upna sangin thukham 10 hong pai masa zaw hi, uzaw hi. A upa a Kena mualah va gamta in zui hi, a pa cih zui hi, sa bek hi, gamta hi, kalsuan hi, maipha ngah lo hi. Zuihna, gamtatna tawh kuaman Pasian maipha i muh zawh loh nading a upa i cih pen Sinai mual ahi hi. Thukham zuihna tawh kuaman Pasian maipha i mu zo kei a, mi that ken ciang a phadawm a, a muhdah le a thatte i vekin i awk a, thupha i ngah zo kei hi. A naupa Jakob a cih pen ei ngelngel hi paina a hamham a that a, a gina lo. Jakob bang hang a pan thupha pia, aman a omsa tuuno vun zang hi. Mi tampi takin bel a pan khua mu nawn lo ahih manin a pan a upa sakha in thupha a pia hi cin a hilhcian zong om in cin phamawh kei, hehpihna gen nopna mah hi. Ahi hang kei Topa'n hong telsakna ah na aw in Jakob aw hi a pan ci tektek hi Lai Siangtho sungah. Tel lua hi. Na aw in Jakob aw hi, a pan nak tel lua hi. Tun nu cih khong pa cih khong na min hi lo hi. Nu khong i min hi lo. Tun hih lai-ah nu hong ci khat om leh hih lai-ah nu vive a om nai ve ua. Ahi hang a ahi pen khat in hong dok to ding. A solfa tawh thei. Jakob in a ta, a pan a Jakob aw thei maw thei lo? Na aw in Jakob aw hi, Jakob ahi lam tel mahmah, tel mahmah a a piak. Bang hang? Tuuvun in tuam ta, tel ta le piak loh phamawh, tuuvun in tuam. Pasian in nang Jakob na hih lam, mawh nei na hih lam hong nak tel lua, guh le tang pai le ta hong mu. I hoihna pen a nangawn bel puansia tawh kibang hi ta se leh, tuuvun ahi Jesu Khazih hoihna in tuni eite hong tuam a. Isaiah 61 neu 10, thuman puanpi tawh kei hong tuam hi. Halleluiah! Hehpihna i cih tua hi mawk hi, ute naute. Halleluiah! I Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Hehpihna i cih pen singlamteh pan hong kipan i cianga Eden pan hong kipan hi zaw hi. Singgah a nek phet vua a mit uh kihong lian ahi ve. Dawimangpan khem i ci hang hih lai-ah a khemna man ahi ve. Na mit uh hong kihong ding a cih pen man, khem man. Ahi mah ve. Singgah a nek ma vua a guaktang vua a om lam kithei lo, lemlel. Singgah nek khit takteh lem nawn lo, sanang khil teng kidawk. Calcutta, Bombay, Delhi, Adelaide khawng. Sufa safa. Khat in ah, na puanten bek teng aw a cih ding hang la puanten om nai lo. Ahi ve. Amau gel bek mi hi phot ahih ciangah a sai zong ka om mawk ding. Ahi hang puanten na om lai takteh bang om ai ta? Theiteh. Theiteh i cih pen khatna ham pen, nihna keubaih pen. I cih ciah ta. Theiteh phan. Lawngpen ding, but ding, mawza ding, lukhut ding, pheih tuam ding. Zingsang nai 5 a phan uh, nai 8 te keu. Phan leuleu. Nai 10 te keu leuleu. Phan leuleu. 12 te keu leuleu. Phan leuleu. Keu leuleu ciangah, ni khata zavei bang phan ding hi ta i ciangah kisel zo nawn lo uh a zahmawh teng. Pasian in, no kithawithawi tawh lem ken cin, na paam vuah tuu khat om hi, cin tuuvun tawh tuam. Si kibua loin mawhna kimaisak thei lo hi, Hebru 9:22. Tua tuu pen gatol banga a kitolkhia, a vun kilakhia hi lo in a si luan kul, hawkkhiat kul, a si luang. Tua si a luan takteh tuuvun kila thei, tua tuuvun tawh tuam ta. Theiteh ahi nawn lo, tuuvun tawh a tuam takteh keu thei, vul thei nawn lo. Tua tubun in Jesu hoihna tawh tunin nang hong tuam ahi ve. Halleluiah. Ei a bel tu a takpi mah ahi ve. Theiteh pen keukik maw, keukik lo? Keukik. Ei zong migitna kisin keukik. Kikhopha khat kisin keu leuleu. Sawm a khat piak zong kha khat ai khawng kisin gemgam sang a mai nipite ut nawn. Ei gamtat phate bel a keu baih pha mahmah, zingsang lama hingin a nitak lam sun ma keu kikte hi na. Papi khat in a tate thu hilh. Naupangte, heh thei lo ding maw, thumang ding, heh thei lo ding, a cih leh a tapa khat in, "Eh, pa, nang heh ngei lo maw?" "Eh, ken heh cih bang thei ngei lo, halleluiah." "Pa, nang heh ngei lo maw?" "Ke heh ngei lo. Heh kuamah heh kei, heh thei lo ding maw, lungduai ding, migi ding, heh thei lo ding." "Pa, nang heh ngei lo maw?" cite cia, "Heh ngei lo ka ci ve." A zuau ai ve. Nupite, "Ong kiu kha ning e." Vua ning hi na pin tu tai. No naupangte thupha hi ci piak maw? Hi ci piak di. Hi ci piak na ciang na. Tua hi ciang a. Heh ngei lo ka ci ve, i cih dan i zuau hi na. Ai na. Pasian mai-ah eite pen a kicing khat zong om lo. Tua manin a tunin kicing keng cih na tel sialsial pen gupna thu sungah a nak lut hi zaw hi dai ve. Amen. Sawltak Paul in a bang ci, ka leitung pumpi sung khatvei check up ka bawl a ci ve, ka ki-et ciangin a mit a ha a lungtang a vekin a ki-et takteh, ka pumpi teng a vekin ka et takteh a hoih lo, a hoihna khat beek a om loh lam ka thei hi ci. Ka vengte nong thei ci lo, kei ka kithei hi ci. Ei mi nong thei in ei ut lo hi zaw. Kia ta na. Vaisa lua. A cia, kei le kei ka kithei hi ci. Amen. Amen. Tua mawhmaina thu na tel mahmah nak le mi khat na tungah ong mawhna bel maisa haksa lo ding hi ci. Pasian ong maisak zah i tel nak le mi khat a maisak hak nawn lo. Ei a nak tam lo mahmah ong maisak mawk ahih cianga. Halleluiah. Hei, tua ahih ciangin ah tunin ei pen a siang hi lo, a siang banga ong mu. A hoih hi lo, a hoih banga ong mu. Hehpihna i cih tua hi. I Topan minthanna tang ta hen. Sisan nasep gen vet hi teh. Mate 26, a neu 26. Hai zong la-in bal nena na cih pen uh. Lawmte khat puaidaw, pasa khat a puaidaw piak cilcil ding ahih cianga eksai lua in ah, khomun la in ah, a buaksuahna om uh hia ci. Nunga i nek khawm pen tu dong ne nai keng ei. Na mawhawm uh. Ko hi tengah papi 10 khawng a tu ci la. Ka et phei la lawmte thum khawng in zong mu lo. No a nek khawm hong hawm, rehearsal la kil nei lo. Ka hon uh le a lenggah bek om in a mo mu lo. Kikhop mante ka et uh le a sina na om. Ken phai tam a ne. Mawk peuhmah. Tuikhingzang ah crusade thahdote kiangah ka neih lai-ah ei mi pasa khat hong paisuk in, Sia Thawn, zana nekkhawm na gengen pen ko zang lamah sapit tui haksa mahmah in ah, leisan za ka zat le kilawm peuhmah ei. I lei bang san in, i kam gei khawng san kei in ah, sawt bang san zazen ci dan. Nekkhawm pen ei piangthak tate in ah khantawn dangtak nawn lohna, vantung gam na tun donga a kikhom ding nekkhawm pen tua kong gen hai tawdawnte ahi lo, amen tawdawnte pen khantawn dangtak nawn lohna hi. Halleluiah. Ka sa hi, ne un, ka si hi, dawn un, ka sa a nete nungta tawntung ding a, ka si a dawnte nungta tawntung ding hi, a cih pen tua kong gen phangphang ahi ve. Ahi hang hiah i siampite, i pastorte in hong piakte pen i mawhna a mai nading hi loin hong maisak zo ahih nanga phawk nadinga i dawn ahi ve. Sisan nasepna gen suak vet hi de maw? Amen. Ahi hang piangthak nai lo pawlkhatte in a mai nadinga dawn. En hong maisak zo ahih cianga dawn. A taktak ci leng i mawhna phawk kei-a dawn ding hi loin hong maisakpa Jesu phawka dawn ding. Kei nong phawk nadingun a ci ve. Na mawhna uh na phawkphawk nadingun ci lo. Hong maisakpa Jesu kei nong phawk nadingun cin. Jesu phawk nading hi-in ah kiciamna dan hi lo. Suang peh kei-a tuisia dawn dan hi lo-in ah thangbawl ding lah hi lo. Hong maisakpa Jesu phawk kik a, a hoih teng bekin dawn ding cih dan hi lo. Tun Korin sungah nek a kilawm lopi a nekkhawm nekkhialhna cih om hi ven maw? Topa si le sa hai panin na dawn ding uh ciangin a khiatna thei lopi in a dawn a om leh amah le amah mawhsakna kipia tawm hi. Tua pen kei neu lai khawng banga i hai tawi lilen ding. Mawhna ka nei hiam, ka nei kei hiam kingaihsun ding. Lem gawp le din ci, i cih le dawn ding. Lem pha kei deuh e, i cih le koih ding. A tua dan ding hi mawk leh, mawh nei lo tengin dawn ding hi lehang pen a hawmten zong hawm ngam ding hiam? Mawhna tampi tak a neite dawn dinga hong lui sisan ahi hi. Amen. Tuate dawn ding. Ahi hang Paul in ah ki-entel masa lopi in a dawn a om leh a cih takteh i Korintu pawlpite pen a buaithak mahmah na khatah nekkhawm pen a khamtak vua vat uh ahi ve. Ei lama pawlpi khat ka theihte bang pen a nekkhawm ding a khomun dinga tangho zang uh ahi ve. Ken tua le masa. Phawk a phawk ta vet maw? Hih tantan nga ta khong ta phawk le. Ahi hang pasate buai lo ding. Buh man bang hileh bal nena a cihte pai dandan de cia maw? Korintu pawlpite in pen leng tawh nawn in ah, ahih kei leh lenggahzu bang kum thumthum kum lili lei sunga thambel tawh kibilte, ei sial sawm cianga voksa sungtholh zena i nek dana a na vik uh hi. Tua pen Jesu a um lote in zong na sim ahi ve, pawi an sima na sim in. Tua Jesu om lopi a a ne pawlkhat Paul in a muh takteh, ei, hihte kaikhia voh bel ci lo in ah, a khiatna thei lopi in a dawn a om leh a cih takteh tua kei hong gen phangphang teng amau thei dek suai lo ahih cianga, Jesu sang lopi a dawn uh ahih cianga, lungdam bawl 25 ni-a Kawlzang sung tengah a vok e a bawng e sia le Kawlte lakah hiah ei mite in go hi ve. Kawlte hong sim mumun mahmah kai ve. Jesu um uh hi lo. A sa sima hong pai. Ei zong pia lo sam lo, pia sam. Nesak. Ahi hang amau Jesu um hi lo. Tua dana Christmas khong amau lim bawl mahmah. Ei Jesu suah pawi a bawl. Amau bel pawi a a bawl ahi ve. Tua dana pawi an neka a nete ki-entel masa phot hen cihna hi a, ei hih lai-a tu phingpheng teng pen ka hoih hiam, ka hoih kei hiam cih kisit dingin, a hoih tengin dawn dingin, a hoih lo tengin dawn lo ding cih dan hi peuhmah leh kua tan dawn ngam ding? A kicing khat zong i om kei hi. Mihoih om kei hi, khat nangawn om kei hi. A om lo pen Jesu in a hoih in hong gum ahih manin i phawk nadinga dawn ding cihna ahi hi. Halleluiah. I sanggam lam pawlkhatte in bel amau mawhna sutna kawma nei uh in ah. Khatpa bang tun ei bang pen a hampha mahmah hi ve. Mawhna i sut takteh Jesu in Pa kiangah hong thumsak ahih cianga kei tang dingin hong ding, kei tang ding hong kithawi, kei thuak ding teng hong thuak, ahi na, kei sep tang ding hong sem ahih cianga Jesu in a upna le a veka a kicing hi ta. Ahi hanga lawmte in mawhsut nadinga dawn ahih cianga i mawhnate pulak ding hi mawk ahi ve. Gilo kha ingte ciang pawl bel lem ve. Hua zan nitak khawngate lem lo. Khatvei nitak khawngate. Khatpa bang a topa kiang pai. Lawi gu kha ing a cih ding pen a mai zum lua ahih cianga, Topa aw, khau len kha ing. Khau letna mawhna hi lo hi. Hi lo hi, tua khau le lawi khat kizom hi. Ei pawl hei hai geuh i met dan. Khau len kha ing khal kul na lo hi ve. Halleluiah. Bang hang? Jesu in ah Pa kiangah a sisan tawh hong thumsak. Johan masa a lian 2 a neu 1 ah, sanggamte aw, mawhna bawl nawn kei un, khial kha nawn kei un. Ahi hang a khial kha na om uh leh ci ve. Suang sui nuam a, sui kuamah lo, sui kha. A khial kha na om uh leh Pa kiangah hong thumsak ding, a tawntung hong thumsak ding a thuman Jesu i nei hi ci ve. Amen. Amen. Tua ciangah Pa in hong thumsak khin ahih ciangah ei bel khau len kha ing kul nawn lo. I upna sungah kicingin ka lungdam lua hi Topa aw, tawh dawna tha a la ding ah Topa in thupha hong pia ta hen. Tentan hi lo ahih manin online pana ten zong kicing kei i cih leh tentan a kipuhthiah man hi lo ahih manin na khempeuh kisan siam ding. A huat mun san tak teng bek i gen hi ei guai. Amen. Tua ahih manin aman ka mawhna teng lakhia zo. Tua zong i saksak hangah amah i thusim a thei lo pi a thangah gawpi ve. Kha kibuai ciangah aman ka mawhna teng lakhia zo. Ei tung pan kilakhia Jesu tungah kikoih a ken tha lala e. Na hi lo. Nang tung pan a kilakhia bangmah om lo. Pasian hehna lungtang pan kilakhia in ah koi ah kikoih hiam cih leh Jesu tungah kikoih. Isaiah 53 a neu 6 ah Topa in i mawhnate ama tungah a suan hi. Amau tayatu cipa le Sydney-te a na kipi le mah bangah na Sydney ahi Jesu in Pa kiangah sisan tawh hong thumsak ahih ciangah aman ka mawhna teng lakhia zo, na tung pan kilakhia Jesu tungah kikoih hi lo. Pasian hehna lungtang pan kilakhia in Jesu tungah kikoih. Tua ciang Korin nihna lian 5 neu 21 ah mawhna nei lo Jesu pen Pasian ngiat in mawh nei suaksak hi ci. Ei mawh nei suaksak hi lo, Pasian in mawh nei suaksak. Judah mite in pen mi khat mawh taktak hi cih tetti a thautha a khailong mahmah thum bang a om nak leh sa 40 kisa ta hi ve. A yang Paul in ah kei pen Judah mite mai-ah 39 vei nga vei hong kisat hi ci. Rom mite mai-ah thum vei hong kisat hi ci. Paul in bang hang kei 39 vei hong kisat ci cih ciat hiam cih leh tun hiah Salom Khai bangin ah kei hong sat ding sa 40, mawh taktak tawh hong sat ding. Ken a zu khan dingin zo leng amah ken sa 40 sat kik ding a law ai ve tua pen. Ka zawh leh sat kik thei sa 40. Paul uh pen sa 40 a sat ding uh lau uh. Bang hang a zu khan le zo ding cih thei uh ahih ciangah la sat nuam uh. A zu la kikhan thei lo dingah 39 vei a sat uh ai ve. Tua a thusim om ai ve. Topa Jesu pen bangzah vei kisat? 40 vei kisat. Bang hang? Mawh taktak. Mawhna nei lopi mah mawh taktak Pasian ngiat in suaksak. Bang hang? Nang midik na suahna ding. Halleluiah. Tua ahih manin singlamteh tungah na a sak penpen bang hi dingin na ngaihsun vua le guai? Kinaupang thudot le siktukilh, linglukhu, teipi, a na lo ding mahmah om lo hi. Singlamteh tungah si hi cih pen li ne thet lo hi ei guai. Cina zong a si, guyawk zong a si hi le lai ve, kikaplumte zong a si hi le lai ve. Si cih pen kilam thuthuk lo mawk ai ve. Topa Jesu pen a cina hi lo, a kigo. Kum 33 cidam mahmah thahat laitak lian ai ve. Singlamteh tungah a kigo hi. A pumpi tung khempeuh a liam mah dim zihziah hi. Kua thuak zawh ding hi lo, linglukhu khu. Tua teng khempeuh na mahmah ding kawmkalah tua teng sanga, mitmuh sanga na a sak zawk pen, Eloi, Eloi, lama sabachthani? Ka Pasian, ka Pasian aw, bang ding hong taisan? Bang hang Pasian in Jesu taisan? Pasian siangtho ahih manin mawh nei tawh kipawl thei lo. Mawh nei tawh kipawl thei lo ahih manin ah mawhna teng koi a kisuan? Jesu tungah na mawhna teng om ngeu ahih manin Pa in Jesu taisanin ka ta aw ci-in nang le keite hong pom ahi hi. Tua ahih manin midik hong cih pen nang hong en hi loin Jesu ki-en ahi hi. Jesu hoihna nang hoihna, Jesu dikna nang dikna, Jesu hauhna nang hauhna, Jesu zawhna nang zawhna ahi hi. Khutbengna tawh kipsak ziahziah in. Halleluiah. Tuni a i gengen kong awdot teng pen thudang hi lo hi. Jesu zawhsa teng awngawng ihi hi. Amen na piakpiak teng zong tua teng mah ahi hi. Upna tawh na laklak ciangah hong piangpiang ding hi. Khutbeng awng ziahziah lai ni guai. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, Piancil a lian 3 a neu 15 ah hong zui mai sim le, numei suan in na lutang hong suzan ding hi. Adam a ham, Adam kiangah bang ci ai ta? Nang pen ne lo ding kong cih singgah ne na hih manin ah na khua-ul kaisuk in ah na sem dingin tuate an ne pan ding. Tanglai-a i pu i pate tutang heitang tawh i kimawlna hi. Ahi hang tua zong tun Topa in singlamteh hangin hong laihsak in, no dinmun ka tun zawh nai lo hang ko zong nidang danin hakkawl tawh van pua petpat na om nawn lo hi uh. 125 tawh Topa in ka hakkawl hong kuaihtansak in hong laihsak hi. Amen. Nidang danin ah nuntakna tutang heitang tawh in ah lo kikho nawn lo hi. I gamah zong cycle tawh khe tawh lam kipai nawn lo hi. Cycle mawtaw kizang ta in ah i gamah khuata mawtaw tun lohna om nawn lo. Eden huan hamsiatna tampi tak hong laihsak i Topa in minthanna tang ta hen. Tuate numei kiangah va pai, nang pen nausuah gimna thuak ding, nasa keikei, li vemvem, nasa mahmah ta nei dingin, ahi hang pasal mah deih veve ding, ci. Tua pen Timote masa a lian 2 a neu 15 hong tun takteh, numei in upna siangtho a neih nak leh nausuah gimna sihpih lo ding. Singlamteh pan hong kilaih ta hi. Tua upna tawh numeite in zong a la ziau ding Topa in thupha pia ta hen. Gulpi kiang va pai, nang pen, ci ta hi ve. Numei suan in na lutang hong suzan ding hi, ci ci ciat hi ve. Tua gen nuam hi hang ei, Piancil a lian 3:15. Numei suan a cih kua? Topa Jesu. Eite bang suan? Pasal suan, dena kong gen hong tung kik. Tua ahih manin Topa Jesu pen mawhna themkhat zong a nei lo ahih manin ah singlamteh tungah numei suan in Jesu, numei suan in ah singlamteh tungah gulpi dawimangpa a lut tuanzan hi. Halleluiah! Halleluiah! Tun dawimangpa a lut tuanzan khinta ahih manin dawimangpa pen na kha peuhmah, sisan tawh a kitansa na kha peuhmah khoih thei nawn lo hi. Ka tuute ka khut sung panin kuamah in hong sut zo nawn lo ding hi. Johan 10:27 sungah pen kuamah a cihte mihing gen hi lai zang lo hi. Dawimangpa gen ahi hi. Na kha tawh tuni a sisan manpha tawh na kha a kilei khin pen lakhian hell a koih thei nawn lo hi. Ahi hang bang hong hi hiam cih leh na daupaina, i ki-itna, i cidamna, i gualzawhna, i lawhcin nading hong haza ahih manin Johan a lian 10 a neu 10 ah gutapa, susiapa, dawimangpa ci ahih manin tua teng pen bang tawh zo ding na hiam cih leh na kha ding huih dik in, thu ngen in, la sa in, Topa na sem in, tha san in. Halleluiah! Khut beng awng ziahziah vua le guai. Halleluiah! Ute naute, hih singlamteh hangin na nuntakna hong kilaih ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin, ahi hang tua tawh khawl vat leng online a kiten zong hi mawk ahih manin ah, Sia Thawn in mawhna siang ta hi hang, ei sian kul nawn lo hi a ci om leuleu ding a, teltum teng lo a lutei hon khat om ahih manin, sianthona kal thum tawm khat tawh tentan ahi lo a tomin gen nuam ing. Sianthona kal khat i cih pen tua kong gen ahi hi. Nang hong ki-en lo, Jesu hoihna. Nang hong sawp lo, a hawh a hehpa lungtang sawp. Jesu hoihna zahzah tawh a hoih hong cin ah, nang pen mi siangtho hi loin mi siangtho bangin hong sang ahi hi. Tua pen nang kithawi tawm kul vetvet loin tua amen na cihna tawh tawntung sianthona hong ngahsakin, nang hong en nawn loin Jesu a et manin nang siangtho ah hong sang hi. Sianthona kal khat. Kal nihna, Peter masa lian 1 neu 15, 16. Note hong sampa siangtho, na Pasian uh siangtho ka hih manin note zong na siangtho un ci hi. Kong siangthosak ding hi ci nawn lo hi. Nang le nang na siangtho tawm ding hong deih i Topa hi. Joshua lian 3 a neu 5 ah, no le no kisiansuah tawm un ci hi. Tua pen nisimin ah thungetna, Lai Siangtho simna tawh i kisiansuah dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. I tuibuk i zatepte pen Topa in hong paihsak ding hi nawn loin ei siangtho ding hong hi ta hi. Kal nih, sianthona kal thumna leuleu bang ahi ta? Korin masa 15 a neu 50. Mitphiat kikal sungin i kikhel vat ding hi. Topa Jesu koi ciang hong kum ding nungai gen? Meitung ciang. Mitphiat kal sungin pumthak nei ning. Aina, pengkul hong ging leh hih pen bang suak ding? Phek. Kha pumpi suak ding. Kha pumpi hita na hih manin za khawng kidek a kulna, za khawng, sa khawng na duh keina pen na kha duh ahia nang duh? Ka khantu teng sa hai lo kei ua ci a pen lo. A diakdiakin apple bang hai sa pian hi. Nang duh ai. Tua cianga meitung ciang Jesu hong kum takteh na hih pen bang suak ding? Kha pumpi suak ding. Piangthakte kha pumpi suak tai mana tuibuk zatep khaini zu cihte pen kithawi tawma kidek ding hi loin kihih lo ding hina, an zong kine lo ding. A za a tuibuk cih gen lo, an zong kine lo ding. Hoi. Saih lo eh. An kine lo aite dailen buk kul nawn lo. Vantung gama bang kihi ding? Pasian kiphat tawntung ding. I Lai Siangtho sunga a om, tu laitaka a om vantung gama a kizang nawn lo ding hon khat om ai. Na nu na pa zahtakin cih khawng kizang nawn lo ding. Vantung gama nu la om lo, pa la om lo. Pate ni om tuan lo. Jesu ni hita. Pastor cih zong kisam lo. Evangelist zong kisam lo. Secretary, chairman cih khawng kul nawn lo. Jesu a veka sem ding. A worship leader kul lo. Jesu a veka sem ding. Bang kihi ding? Pasian kiphat ding. Hih lai-a Pasian phat nuam lote pen vantung gama na hih ding a om ngiat lo. Zong pai kei le teh vai veng zaw thei. Aw, a na kai ve. Ka khuapihte uh khanglui papi khat vantung gama cim ngap. Na gengen uh teh ci dong ai ve amah bel khang lo. A vantung gam pen na gen dan uh hih ding la om lo a, Pasian phat cim lo lo ding maw? A dot takpi ai ve. Ka upate khat un ah na cim ngap leh si bung khat le tang bung khat hel inla tengteng in. Si le tang ten di pai. A tua le a papi pa zong kum tawntung ding ciuna, ciuna tua zong zo lo ding hiam? Ci le hel kik zel ding. Vantung gam hun cianga Pasian phat nuam lo ten si bung khat le tang bung khat keng ding. Na hih ding om lo hi sia nai. Bang kihih ding? Pasian kiphatphat ding. Hei! Lai Siangtho ah tu laitaka thumanna, cihtakna i cihcihte vantung gamah kizang nawn lo ding. Kithawi kul se lo, kicitak ding, kithuman ding. Bang hang? Kha pumpi. Tua hong citak lo i thumanna hih om gemgam lai ahih cianga vaisa lua. Tun gentehna in ei tengah vantung gam tung ci ni ei. Kei hong dingto ding. Khai guai. Beach band khawngah te a vakvak le zong ei pawl hi lo ei te phamawh kei na, a diakin ah ei Adelaide ah te kidawm pian ni mah vak khawng. Khaini muam zatepte zong tawm a zat dan hong siam leu cin mah. Vantung gamah kul dia kihih lo ding. Bang hang? Kha pumpi. Na taksa om nawn lo. Tuate hih nawn lo ding hi mawk ai ve. I lizai kila puan zong bang hi ding hiam i theih nawn lo. Tua ciang kitentan thei nawn lo. Hih bang kiken tuak lo ai ve. Na deih hia pa saw? Tuzan lak tho nam leu kong nusian lai dia. Bisiben na pai cian a zat ding. Misian na ding. Bisiben te kei wa ci ding. Sia Thawn zan nitak lak to na pai na. Kei cingta kei leng pai sak sak na. Sia Paul Khai mai nipite nek khawm pian pai te ci lai na. Hoi. Ei pawl. Kimai ngahpite i cihna hi. Vantung gam tun takteh puan zong kisam lo. Bang lizai ding hiam tua ciang kei zong thei nawn lo. Muh loh thu hi ta. Gennopna ah sianthona kal thum pen kithawi kul nawn lo. Sianthona kal thum a tel ding Topa'n thupha pia ta hen. Paul in ah Korin masa a lian 9 sawh tu ni zong tawm khat gen kha in ah a neu 19. Kuamah khutnuai mi hi lo napi in ah mi tam theithei tawh ka kipawl theihna dingin. Aina, Thukham zui hi lo napi in thukham zui bangin ka om a, sila hi lo napi in sila bangin ka om hi, a cih takteh singlamteh kal khat le kal nihna amah na tung mawk ahi ve. Kal khatna pen Pasian ta hi hang, tuni-in kumpiza siampiza a ngah hi hi. Khut beng thei, la sa thei hi hang. Ahi hang i vekin puaidaw pia ding, puiphum ding cih bang a za ngah hi lo hi hang. Leitungah pen sila banga a om khiankhian theite Topa mizat a piang ding hi mawk hi ve. Kal nihna ah lut to ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina tang lai ta hen. Amen. Teci panna zong nam thum om. Si leng vantung ka tung ding hi, gum ngah ka kitel hi cih pen mi hong et kul lo, na kam kisam e. Pawlkhat ten bel teci panna pen nang pau kul lo san mi nong mu ding hi. Tua pen kal nihna hi in, kal khatna limlim na kam a kisam ngiat hi. Roma lian 10 a neu 10, kam tawh pulakna hangin. Mate lian 10, 32, keima mi ahihna thu mite mai-ah gen ding. Na kikhelna thu mi mai-ah pulak ding. Na gupngah na kitelna thu, Jesu na mawhna hong maisakna thu pen nang kam a deih i Topa hi. Paul zong a paipaina, a pianthakna Damaska lampi ah pen tua gen masa tektek den hi. Jesu tawh na kimuhna na gen takteh, na nuntakna Jesu in hong khelna na gen takteh, mite pen na theih loh kalin na kikhel aw hi mawk maw ci, amau na kipuahpuah lel hi. Na pilna khawng, i theihna khawng i lemlem hanga tua laibu sungah Doctor Jungki thu genna na cihcih hanga tuate min zang nop a sai lo. Nang kikhelna min za nuam ahi ve. Nang kikhelna in mi khel ahi ve. Tua cianga na pianthakna pen mi hong teci pansak ding hi lo, nang pang ding. Ahi hang mi a tam theithei tawh ka kipawlna theih nadingin sila bangin ka om hi a cih leuleu pen na kam hi nawn loin, Mate lian 5:16, na gamtatna uh mite na muhte Pasian mu ding. Tua pen i kam hi nawn loin ah, i puansilh dan, i lasak dan, i om dan om takteh mi in Pasian mu ding hi. Peter zu kiangah Jesu tawh kipawlte a kicih dan hi in ah, kam hi loin ah, pau lo sa Pasian nasep hi leuleu ve. Halleluiah. Kal thumna bel a sensangpi hi ta, khami hi ta. Khami, piangthak mai hi lo, khami. Khami cih kuate? Tetetetetetet cih khawng a kamsangte khawng na gil lo e. Khami hi lo, tuate kamsang kici, mailam thugen thei kici. Zong man thei lel, khami hi lo, khami cih kuate? Cina damsakte zong hi pah nai lo. Khami cih kuate? Itna tawh a kidimte. Tua itna pen LOVE, leitung a hang om itna hi lo in ah, hong it lo khat itna na lahzawhna pen khami itna. Kolose a lian 1 a neu 8, Kha Siangtho a gah in bang hi ta? Itna hi. Paunak 16 a neu 7, Topa deih banga gamtatna pen galte nangawn lawmah kaihzawhna hi. Nang hong mudah mahmah khat inn ah thungetsak na va paihzawhna, hong ci het lo hi cih na va thei a, a lu tungah khut na ngak ngam teitei a, itna na lahzawhna in ah tua pen a sensang penpen teci panna hi. Tua bel sang pian sim ta. Jesu a sen hi ta hi. Amaute in bang thei lo ahih manin a bawl uh thei lo in a mawhna uh na maisak in cih ngeungeu te pawl hi. Kal thumna hi. Topan singlamteh a kal a kal in a hong zosak ta hen. Halleluiah. Cin ciangin ah hehpihna, grace a cih zom ni in ah tuni tua teng tawh, Pasian hoihna hi in ah, Cinbung kah tawh lawm. Ken hoihna khat zong ka nei lo. Hi le lo hiam a te guai. Jesu Khrist hoihna kupi in ama vanga dika sim in ka om lel hi. I vekpi in dingto ni a te guai. Om mah. I khutte lam ni mate guai. Amen. A khamte khia zel lel ding. A hiang lam zel. Hoihna khat zong ka nei. Man luai Topa. Jesu Khrist hoihna kupi. Amah vang. Amah vanga. Dika sim in. Dika sim in ka om lel hi. Amah zong hoihna ka nei. Ka hihna zong mi khial lel ka hi. Ka hihna zong mi khial lel ka hi. Khrist vanga. Khrist vanga siangtho. Khrist vanga hoih ka hi lel hi. Amen. Ken hoihna, Khrist hoihna. Khrist hoihna. Kei a Siangthona. Siangthona kei a hi ta. Ahihna a hong neisak a. A hong nei zo. A hong pom ta. Hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn. A huangah muangin ka om. A huangah muangin ka om. Khrist hoihna. Siangthona. Siangthona kei a hi ta. Keimah mah ka ki-et ciangin. Keimah mah ka ki-et ciangin. Siangthona hoihna ka nei lo. Hi zong amah sa siang lo. Hong hum mah hi. Ama nate ka sem thei ta a. Ama nate ka sem thei ta a. A paina ah ka pai thei ta hi. Ka pai thei ta hi. Khrist bang a siangtho ta. Ta. Amah bangin a hong bawl ta. A hong bawl ta. Khrist hoihna kei. Khrist hoihna kei a ahi ta. Kei a ahi. A siangthona. A siangthona kei a ahi ta. Ahihna a hong neisak a. Ahihna a hong neisak a. A hong pom ta. Pom ta. Tu-in ah lau ding. Tu-in ah lau ding ka nei nawn. A huangah muangin ka om. A huangah muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a ahi ta. Khrist hoihna kei a ahi ta. Khrist hoihna kei a. Jesu hoihna, nang hoihna. Jesu siangthona, nang siangthona. Jesu zawhna, na zawhna. Jesu hauhna, na hauhna. Jesu damna, nangmah damna. Na um ni na, na nuntakna hong kilamdang ding hi, ute naute. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo. Amen. A huangah muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a ahi ta. Khrist hoihna kei a ahi ta, khat vei na. Khrist hoihna kei a ahi ta. A siangthona. A siangthona kei a ahi ta. Ahihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo. A huangah muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a ahi ta. Jesu sianthona, nang sianthona hi. Jesu hoihna, nang hoihna hi. Jesu hauhna, nang hauhna hi. Jesu damna, nang damna hi. Hih na up ciangin na nuntakna hong kilamdang ding hi. Jesu kha thih zan ni tuni a kikhel ngei loin nang a dingah hong zawhsaksa ahi hi. I vekpi ki-ap ziahziah ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Oh, shadabadaba. I Topa hong itna lian in a lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hi la da ba da ba da ba sa da ba.